Ngocha go deal na chirochio. Ntaeti kobatebia ekemanyererio. Ntwakane amang'ana y'ogoaka chinkobi. Ntaete kobatebia, ntaete kobatebia sorobi. Egento nkeri naki, tiga totebanie ekemanyererio. Abagaka baminto iga bonsi, gotatiga pa, bishop, bishop naroro aye nabo ngocha gokoa nonya na obobishop gwatusabera iga aria ecounty. Aye nomonto omuya, ee, na daktari. Ase veterinary nagocha ko make sure ng'a chiombe chiaito chianyorire erieme chitari koi ritari koibwa. Nonya oyominto Manson ere ne manager engiya goika Ngocha go deal na chirochio. Ntaeti kobatebia ekemanyererio. Ntwakane amang'ana y'ogoaka chinkobi. Ntaeti kobatebia ntaeti kobatebia sorobi. Egento nkeri naki tiga totebanie ekemanyererio. Abagaka baminto iga bonsi. Gotatiga bishop, bishop naro aye nabo ngocha gokwana nonya na obobishop bwatusabera iga aria ecounty. Aye nomonto omuya, ee, na daktari ase veterinary nagocha ko make sure ng'a chiombe chiaito chianyorire erieme chitari koi ritari koibwa. Nonya oyominto Manson ere ne manager engiya ngocha go deal na chirochio. Ntaeti kobatebia ekemanyererio. Ntwakane amang'ana y'ogoaka chinkobi. Ntaeti kobatebia, ntaeti kobatebia sorobi. Egento nkeri naki, tiga totebanie ekemanyererio. Abagaka baminto iga bonsi, gotatiga pa, bishop, bishop naro aye nabo ngocha gokwana nonya na obobishop bwatusabera iga aria ecounty. Aye nomonto omuya, ee. Na daktari ase veterinary nagocha ko make sure ng'a chiombe chiaito chianyorire erieme chitari koi ritari koibwa. Nonya oyominto Manson ere ne manager engiya ngocha go deal na chirochio. Ntaeti kobatebia ekemanyererio. Ntwakane amang'ana y'ogoaka chinkobi. Ntaeti kobatebia ntaeti kobatebia sorobi. Egento nkeri naki tiga totebanie ekemanyererio. Abagaka baminto iga bonsi, gotatiga bishop, bishop naro aye nabo ngocha gokwana nonya na obobishop bwatusabera iga aria ecounty. Aye nomonto omuya, ee, na daktari ase veterinary nagocha ko make sure ng'a chiombe chiaito chianyorire erieme chitari koi ritari koibwa. Nonya oyominto Manson ere ne manager engiya ngocha go deal na chirochio. Ntaeti kobatebia ekemanyererio. Ntwakane amang'ana y'ogoaka chinkobi. Ntaeti kobatebia, ntaeti kobatebia sorobi. Egento nkeri naki, tiga totebanie ekemanyererio. Abagaka baminto iga bonsi, gotatiga pa, bishop, bishop naro aye nabo ngocha gokwana nonya na obobishop bwatusabera iga aria ecounty. Aye nomonto omuya, ee, na daktari ase veterinary nagocha ko make sure ng'a chiombe chiaito chianyorire erieme chitari koi ritari koibwa. Erabe buya. Nonya oyominto Manson ere ne manager engiya ngocha go deal na chirochio. Oboremi bwaito, riraba riaito erire poisoned, esumu ase engencho ya fertilizer twabekire, unless twanyora na expert ye riraba, abwo nanyorire the dons, 100 of them, bang'eire solution ng'aki lazima tonyore soil expertise, is not about oboremo. Esaisi y'oboremo, chiombe chia daily, eng'ombe eyemo ekorusia chilita hamsini na sita. Nario okonyora omoansa ayabwate abwate oboremo bwensi pi, chiombe chilifu ibere barusia lita ishirini. Is about productivity, esize na knowledge kobeka obongo ase oboremo bwaito. Ng'aki ogocha kobi, ng'aki ogocha gokora ebinto bikoreke bo. Bwana Practice Sorobe, ng'aki naki ogocha kobibeka. nateba ng'aki oboremo bwaito boria oboke by bringing expertise, by making sure ng'a oboremo bwaito, obo, riremo riaito gose riraba riaito ria very neutralized korwa ase esumu yanyorire, ririke tomanye kogenda egento gekorokwa farming or smart farming. Eyio yoka nere erasote out omochando bwaito bw'oboremi. Lakini ntobwati Kabere. karo, ntobwati karo nabwo bagodira namang'ana y'ama ntobwate chiorganisation chinyinge sana nabo chiabo karo nabo chire chikwa ATC. nabwo okoranga etari ATC karo nabo bagoicha ba test riroba riao ekero obwate omochando bagoteba inki obwate konya koba My ogokora. brother, chi mikutano yonsi pi egokorekana ATC iga aria, teri about gokonya riroba ri'omogusii. ATC neng'ao na karo Na nero. karo. Yes. That's what I'm saying. Abanto baria bonsi pi they are housed ase oborimo boria iga aria bwensi. Noo research yonsi pi egokorwa. Lakini ebiashara bire iga aria mbiri biobokurumitwa gokwana. Mbare ready gokonya omoremi o kawaida. Sorobi, Ntagete ngotebie, egento ntagete nkore, twaigwananire na investors korwa Britain, ritoke eri erikwama boiyi ritoke ritunda na omosigo oria bwensi, omosigo orosigwa sanitary towels korwa ase omorego oria ne ritoke riakorata business bibwente abanto baria. Igo ng'aki nonya ne ritoke rioka abarai aba omogaka ominto obwe senior one in the community omogaka professor abanto abanene aba na abanto babwente goonchora gusii yaito goika ase yaikire. Naki nateberete sorobi ng'anche naki nateberete ng'aki omogaka buna omogaka obure na omogaka ominto nabo tokorwa eward eyemo. Nkomotebia ng'a omogaka oyo lasima abe eadvisor yane. Tari ase naba nachia abe serikali nabo nkoenda namborie omogaka, ng'aki bono ebinto ebi bire? Omogaka professor, ase obong'aini bwao ng'aki? Ora egento chingaki echio ng'aki oraanse kobeka efence yago na amabati? Thank you. Oanse goteba ng'aki Omosike, ne ng'a omosike Simba, totarachikana riswali ria kabere, igekorokia ng'a emiaka eye yonsi tokirango, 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 omosike tokirango. Totaragenda riswali korwa ase nyakundi, bari bakoba bakirango. Omosike Simba yaorokiri ng'a nobwate chiconnection gochi Britain, Echi chiranyare koba chigokora ebinto ebi kwabere gogokwana. Na bono iga togokwana nonya na iga gusina togokwana, aria etisi, nigo twakorosiwa rire tissue, nigo twakorosiwa rire mpaka nonya na etu ekwe neyia etukia, ewaini nkorosiwa ere. Inki kiagotangire na donors aba gwakwanire obwate, mbakore ebinto ebi amatuko aya kwaberire omonto ore gusii iga nabo iga ore omochumbe. Bwana Sorobi, naki esababu ekekora ngocha Mpaka nonya ne avocado nkorosia ere amaguta, kanga ninto ogosupply nonya na amaguta ekero obwate a good investor. O make sure ng'aki kwabaire environment enabling. Torosie amaguta korwa ororo, torosie endagera korwa ororo, abanto tonyare koona mpaka mbatebie bono, nonya ne echae, coffee. Ekawa yaito noo ndakegete kamiti esibunge. Mheshimiwa ominto mache are ekamiti ekorosia obokima bunge. Abanchi ba Simba more iga? Abanchi ba Simba more aa? Okay, abanchi ba Simba more aa? Iga, momwanchete? Mwanchete omogambi oino Simba? Very good. Bono ntagete mokore iga. Ntagete tokore iga. Ntagete tokore iga. Ntagete tokore iga. Okay. Igo ntagete tokore iga. Nte- Inwe nabanchi ba Simba, igo toigwane. Ngwancha more toigwane. Okay. Toigwane. Toigwane. Tiga toigwane iga. Tiga Simba abakwanere. Motete Simba abakwanere. Motete Simba na Machogu babakwanere. Okay, toigwane iga. Simba na Machogu babakwanere. Gose totige. So tiga ng'e Simba ribaga na Machogu batotebie. Ntokogenderera togosieka omokunta ntogende. Bono tiga ng'e Simba ribaga abakwanere, na Machogu nere abakwanere, arore gose nkogenderera tore gose togotiga. Mogambi Simba. Uh, I want to apologize. Ntagete ntagete kwansa nsabe eh, toisaranse please abanto twensi toisaranse nse maete ensiasa nebwate ribera ndasaba amabera ake ase eh, bari bagechigwa toisaranse Toisaranse togende debate please. Ase baria bagechigu pole toisaranse. Toisaranse togenderere eye ensiasa naende will state the facts as they are. Ase ogwancha kwaino montegerere nkore ah, you are not the tari aye okoregulate aisaransa. That's the Excuse more me. easier. Sit down. We want to Saran sort out sans. this problem. Sit down. Kara kirango totegererane kamoranche. Now, Honorable Simba, eh, mbuya mono twaigure concerns chiaino. Na mbuya mono ase okoraisia yonsi. Kamoranche motare goikaransa bari more magega aria, togenderere buna twarenge please. Nyinyi wote mtoke pale mkuje mkae chini ili tuweze kufanya mkutano. Tafadhali onye tobwate emeremo ende yonsi magega abwo please leave. Yeah, hii timu iko nyuma yetu Please, tafadhali. please, please. Hapa sisi tuko sawa. Tutoke hapa wako sawa kabisa. Eh. We are very well. Please kamoranche mwensi pi irana iga toikaranse ense. Nabasorai. Karatiga baraikaransa nse bonsi. Karaikaransa nse mwensi mheshimiwa karatiga ake. Please toirane twensi toikaranse ense baria twateneine magega iga toirane gocha magega iga. Lawrence, ntokogenderera Nisaidieni. onye- ntokogenderera onye monto kare magega. Hatuwezi endelea kama kuna mtu pale nyuma. We will not proceed if there is somebody there. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali. Askari tusaidieni tafadhali, watoke wanaosimama wasimame pale nyuma mahali tulikuwa. Alafu kuna nafasi hapa juu pia. If you want to stand please panda upstairs. Hatutaweza kuendelea kama mmesimama hapo. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Very well. Nana. Omogambi Simba karangete eke eyemo. Abanto baminto mbuya more? Mbuya more naende? Edebate eye ekero twaeretete iga iga, etwarengereretie kobaa chingaki, moumerane nabarai aba bonsi ase egeka ekemo, erinde erio moigwe amaroro abo. Ekerengererio eki nekiya kiarenge gose nekebe? Ekiya. Twachire aiga twaikaransire, twachakire edebate buya. Nimaete kera omonto iga iga nabwate omo Ase candidates aba bonsi bare bosio aa, Kera oyomo oito nabwate omonto oye oria aroche ng'a nere oragambe buya ase ecounty ya Kisii. Tari bo? Kira, buna tore igaa, kera omonto nabwate ecandidate yaye iga iga agosupport. Abanto baria more igoro aria komoranche toigwane, toigwane. Igo ngochia kobasaba egento ekemo, ng'onye komobwate issues, acha teiyo yogo cause chaos na kwoga. Tegerera madam, tegerera. Madam ontegerere. Tegerera ni, naigure amalalamishi ayio aino onsi. Naigure amalalamishi aino onsi. Ikaransa nse nkwane buna omoteneneri bw'Egesaa FM. Tegerera, montegerere. Tegerera! Ase kera etageka mokwoga, twasiriri chingaki ase eredio. Ase kera etageka mokwoga, twasiriri chingaki ase eredio. Komoranche, chingaki chiaito twaetwe ngochichire koera totarakora eki tware gokora. Naigure ebirengererio biaino ng'a Sorobi nere mwarora omochando. Ng'irane iga iga esala. Tegerera! Naki twakwa twakana ng'a gwaka nkobi nkoiyo. Ntwaigwana bo? Because for every clap you do, we are wasting a lot of time. Radio and media in general is about minutes. Momanyeti bo? For every minute you waste, you are wasting their time. No one paid for this program. Egese giacha igaa willingly kobaretera egepindi eke monto onde bwensi atarabaretera. So ntwamanyete ng'a etokoenena chingaki chire equal, naki mwarora nkona gochera igaa to remind my moderators that you give equal minutes to every candidate. Moigwete igo? Ng'iche ase abarai baito, kindly when you come to speak, just sell your mission and vision to the people. Let us, let us, let us, let us just sell our mission and vision to the people. Alafu amang'ana ayio ande tokore gochia isiko aria, egere totware omorembe, kera omonto aisaneke korwa ase edebate eye agende mwaye enkoro yaye egetere ime. Ntoigwanaine? Egekoera twasiriri chidakika ang'e emerongo ebere na ang'e chidakika emerongo etato. Komoranche, moikaranse mokire, motegerere, egere tokore egepindi eke togende nyomba abande, abakungu ndoche bare aa abange bagatigete abana nyomba. Tafadhali, banto mani, moire ng'ora. Sawa sawa? Togenderere negepindi. Ah, thank you. Tiga ng'enderere. Ah, egasi nkoranyorera tore noe mbunge. Igo it's part of our life. Egesa ntake gosaba ng'aki egesa is engubo ya mwanyagetinge ekonyara gosemia egesaku. Tiga totebanie ekemanene buna tokonyara kogenderera gochia motwe iga iga. And I would want also abas aba abarai ba binto iga iga nabarobwo batotebie ekemanene. Naye ngoteba inche nonde ekamiti ya agriculture bunge, naende buna nde ekamiti ya agriculture, Ndande America every year Nabraska, estate ya Nabraska, koonia ekahawa ya Kiambu mpaka rigianda rimbwate ng'aki inki kiabete ne ekahawa yaito aiga Gusii. Tobwate 28 factories chionsi chikwete, echinde abanto baibire amaremo baria baetwe oborai. Nyasae kawancha, naende ntagete ngotebie my brother Sorobi na Nyakundi, ng'a egento egetang'ani in another 3 years naintwe lasima toonie ekahawa yaito in the US and even in China. Nario rioka toranyare gokonya obotaka bora unless we confront ekebe eke ki'obong'ainereria abanto baisogete riiyo ri'eng'ondi bare chinyang'au. That's the only time togokonya. Igo ogosaba kwane, the 28 factories korwa Marani, Bogirango, Nyaribari, Bomachoge, Bobasi, Bonchari, we have to revive them nari toranyore ekesaku giaito. Riraba, finally ntagete ntebe iga. Iga iga ecounty yaito moino iga iga mbatebie bono baigorete 17 bank accounts echi chionsi pi nechiogosokeria obosomoni bwe ecounty. Bono iga egento nkere gekorokwa NAGRIP, National. Agricultural Inclusivity, Growth, Productivity, ase kera eward ebwate ebiombe ikomi. Inki kiabete? 400 million chikoba released, chikoba released on Wednesday ewiki eye. Abasacha ababe, ekiagera we are talking about agriculture, abasacha ababe na abakungu ababe bareduceti chibiombe ebi mpaka bine, nabo bakomenera obosomoni bwa ecounty bwe chibesa. And this is an NGO. Through naende ntagete koirorera, Bwana Nyakundi, ntagete koirorera, ekero rioka toranyare gotenenia obokuromi of its kind, nari toranyare gokwana agenda. Kera omonto gege torabe barai bande gege baratebe ng'a nkora nkorwa nkorwania tore obokuromi nabarabwo, kwagiri nabarabwo ng'aki tokoborwania. Correct. Honourable Simba mbuya mono. So aye e clarion call yao na amang'ana reviving factories chiri chi chia chi chitaiyo value addition. But let me ask, ama ebinto ebi bionsi bi Honourable Barati mbitagete legislation? Gwekaransire ase committee ya agriculture buna gwateba? Kende nkere gwakorire kisheria keranyare goactualize chindoto chiaye chiotagete gose ebirengererio biao? Yeah, Bwana Nyakundi, richiko ndiro is only people they have ignored completely. Inaki bako implement richiko erio. Definitely richiko riria riachire riabere circumvented bono riria barikumbire engencho y'egento bagokora nabo bagwetirie obosomoni. Okay. Oyio noro omochando omonene. So implementation ere problem. Implementation ere nene and I'll, I'll, I'll ask my MCAs ekero naikire ecounty ekiera ntoche totware oboamate obuya na kera omonto tonyare korosia chifactory chiaito naboigo chibe moyo. Thank you. Neri noboremi bwaito 500 million chiairanire chiamauga aye ngosumekwa nyamasibia eguodia ogende nyangosorogoro ogende magena amauga pyrethrum 500 chiachire abanto bate ng'a rosi chisociety chiri bangire The World Bank ekarani 500 million chiabwenerete ko revive amauga. Fair enough, Honorable Barati. Mbuya mono. Mbuya mono. Thank you. Yeah, Gaki ntarakora. No, gaki Ntarakora. Mheshimiwa, I'll give you time later. Thank you. please. Honorable Machogu, eh, in that issue ya agriculture, in 2 minutes, or one minute or less, eh, nobwate right yo respond. So what do you say about that accusation that you are part of the cartels? Asante oyo minto nyakundi nonya naripunga ekero omonto ayatwere erieta ria omonto nkoe butore nafasi abapunge bamanyete gwateba amaene ng'a ng'aki kere abanto baminto ege tore abagusia enyomba eyemo naende kwanza nonye tokorwanera ekerogo komorancha totware amasikani intwe ase intwe buna nche Machogu Korigereria abagaaka sokoro yane Ongeri, origererie omogaka Chris Obure, origererie mosani one tore emiaka eyemo, igo tosikaine tokoima mache gokoira ekiara gose gotaba kende gose oborimo. One, ebiasara Kenya, abagusii tokore ebiasara. Chikambani chiancheire naende mwaigwa mache gochangia naigwe omonto gete ogoteba ng'a mache goisa korigereria ansari nabo okorora ng'a amang'ana echae nki akwanete bunge. Kiagera nere nomosimeki bw'echae naende ase chikambani chiarenge chikonia egasi ya echae ya Kenya chikambani chiabagusia ege chiarenge isato ase chikambani kumi na moja. Echinde n'Abaikoyo, echinde n'Abasongo bakoonia chichae chi'omogusii. Na inche ekero narenge District Commissioner Mombasa, omogaka ase okoro yane, ecompany Victory Tea Brokers, na ng'enye inche arenge oo. Ecompany ere oo bono etigarete y'omogusii neya Choice Tea Brokers. Ecompany yarenge Machogu twarenge bane, yare korokwa Savings Tea Brokers, togakora egasi engiya, tware koonia ega echae ya Rwanda, echae ya Buganda, echae ya Bosigisi, echae ya Meru. Machogu taibereti monto ase ekero akorete ebiasara bi'echae iga akorete emiaka korwa 2001 mpaka 2009, oyomo one of the directors akareta emechando, emechando abagusigete bakaibwa, bakatotenenia egasi baga terminate, toga appoint e, e, e arbitrator ekaba appointed ekorokwa Haron Ringera. Bagateba ng'a mbakorete amakosa go terminate a contract intwe ntwabwate amakosa. Omwana nare aria na oyo bakong'ainire ng'a amache gwakaonia echae ya kiamokama. Ingaki teiyo naonetie echae ya kiamokama gose ria nyamwamu. Nonye mbari intwe toonereti ase engencho KTDA yataminete chi econtract etabwateti amachiko. Bagateba toakanu 45 million. Togaakanwa. Machogu naibete. Onye nabwate econtract na KTDA naende ngakora egasi engiya mpaka mpaka Rwanda. That was 12 years ago. Korwa abwo bono inche tindi koonicha Okay. chae, igo ngosimeka echae. Asante. Imobasa kwara okwo moranche moderators togende ebinto bire personal. No, Mheshimiwa, it's good you were clarified. Mheshimiwa tiga ngotebi tiga ngotebi ndugu yangu eh, eh, Nyakundi kiagera lasima tokorere ekeene iga. Ekomiti chikomiti chia bunge Igo chire established chionsi pi namachiko a bunge. Omosacha oyo oikaransete igaa namanyete ng'a mileage ekomiti yane eye mache gwakora aa. Naende koba echairman tari egosori. Abasacha mbare babeire emiaka kumi na tano kumi batanya koba nonya ne vice chair. Omosacha oyo ogochorwa kera omwaka abagusii momanye ng'a namasikani amanene. One, ekomiti ekorokwa Member Services and Facilities imosomi kare igaa. Obokima mori koria obokima? Kwani tari obokima naki agira monderete namuna eye? Omochai nigo amobegete enchara? Omokungu akobeka enchara nobe? Egento mbatebie amaene rero, oisa koba omochumbe Kenya, gwaikire epoint gete engiya. Abasacha ab'ekomiti eyio aragwe ensesi chiabo bonsi pi, mpaka baria bakorikwa kera econstituency kiagera kera emember of parliament buna agoika, chibesa nchireo chiokorikwa, chiofisi chi'ecounty. Honorable Tegerera Machogu. aye. Honorable Mheshimiwa Machogu. Ngocha bwana. I'm the one moderating the debate. Moderator otegerere. So please, no, it's fine. Otegerere. Mheshimiwa Kora, make your point please. Make your point, Motegerere Mheshimiwa. komoranche. Guni simweri mogotwara You are addressing Omogusi. Mheshimiwa Machogu, order please. Guni Excuse me. simweria. Yatebekana nere eye. All right. Biamano Tiga ngotebie omoerio, ndugu yangu. Onye kore member of parliament Osike ekomiti ya bunge, ngwateme tobe echairman nkwaba. Omosa, omosacha obete echairman noyo. Sawa, sawa, sawa. Tosikane, Thank you. tosikane ntwarete, ntwarete oboisia igaa. Thank you, Honorable Machogu. Oboisia mbori igaa ase Tiga ekwerende, togende- tosikane. Tiga togende ase omo- omosike Naende onde. Honorable Machogu, yarorekanire bari asante. bataisana obogabana igaa, yarorekanire. Thank you, thank you. Mbuya mono. Mbuya mono Mheshimiwa Ezekiel Machogu ase ogo clarify nabo ase ogokwana. Ekero gwakwanirwe nobwate right yokoiraneria so it's fine. Eng'ana eyio twanyekorire tiga tosuke motwe. Tafadhali, excuse me. Tafadhali, tafadhali. We are the ones moderating the debate, not the members or the members who are of the panel. So All we right. move to Professor Ngeri, still on agriculture. Yes, Prof, nabo okonyara koba ogotebia ebirengererio biao obwate ase amang'ana y'oboremi. Eh, mbuya mono, yonkobasarora komoranche. Let us compete in ideas on how we're going to help this county of Kisii. Let's not spend too much time on personalities. Please, I'm just begging. Inche onye mogonchora Nyasaye karanche. Agriculture ase bono yere two types. Subsistence agriculture eria okorema kwarusia mogondo kwaruga kwaragera amang'ana ayio aera. Nere agricultural economics echia okobeka apart korwa ase endagera eria okorusia mogondo okoragera na enyomba yao ogwenerete komenta chinguru ase omoremi anyore ogotira gochia igoro anyore amatokeo amaya Ase oboremi bwaye anyare kobeka enyomba yaye boronge ne chibesa chisane ase omobuko oye. Ase igo, tiga torigererie ango mbimeri ki bire igaa gusii biranyare gotenenkia omogusii. Korenge eki nere edebate ere igaa bono. Gose naboigo? Yes. Egento egetang'ani. Oboremi bwaito oimokie buna amatoke. Amatoke okonyora engote ekoonigwa shilingi mia moja, mia moja hamsini, omong'ina aikaransete ase ekebanda aone bakomong'entereria ase eng'encho kere perishable good. Egento egetang'ani ndakore noko make sure ng'a amatoke aya iga, chipara chiria chikorusia amatoke ase emegondo ime goika ase storage, cold storage system chiarosigwe nario omoremi agoikia amatoke aya iga iga ase ekere ase cold storage buna bono eye twabeka Kiamokama. Ekero yaikire aroro, nimbeke abataalamu bagokora egento gekorokwa ng'a sorting out amatoke aya iga, na konya grade, grade one, grade two, grade three, nario orarusie chikateli chire gati iga aba abaremi aba bagotugutera ebimeri biaba biabaremi igaa gusii banyore efaida engiya. Yes. And therefore, ekero gwakorire bo, omoremi atarakogenda ase stage ya kabere, nanyore ritoke riaye riba riakoonigwa shilingi mia moja hamsini, mia mbili, nanyore chiaikire shilingi mia saba, elfu eyemo, elfu mia moja na mia tano. Eyio nefaida ase omokoremi omoremi. Eria kabere esehemu ya kabere ase ensemo eyio. Ase ritoke ntokore egento okoroka ng'a value addition. Abwo noo ndabeke chibesa buna egavana korora ng'a value addition yakorekanire, okobeka chisenta chia production inye isano ase eregion eye iga ye ecounty. Ekero nakorire bo, e products chirarwe ase amatoke chire kianda, nine products. Ritoke riria okoonia engote engima, onye kore nao lucky korinyora 1500, bono orarionie out of nine products chiragende nonya 5000. Kwabekire obotenenku ase omoremi obwateri engote amatoke bwoye inka. Avocado, ritang'ani togosimeka ase engencho ya nutrition value ase omochie nkeria banyore endagera bakoria. Eria kabere rito e avocado eyio tonyore evariety enge ya Hass. Eye tu nasimegete riria narenge aroro ekero narenge minister for education narete equity eprogram twaretete abange mbasimegete avocado. Avocado eye iga Onyore igaa keumbu yebekire emetoriro ekoonigwa shilingi mia tano, mia sita. Avocado eyemo Bwarabu chidola ibere, America na Europe chidola isato. Avocado eyio ekero yakorirwe sorting out, grading, bono nenyore korenyora rigori sairi ya shilingi mia moja, avocado eyemo yoka. Okwo nokobeka obotachiri ase omofuko bw'omoremi. Abagosimeka emesie konya mbabwati efactory. Ekero narenge senate egento nakora nokorwanerera oboremo botoke Nyangweta forest. I went through the senate process yokoexcise land eria tokareta bono efactory yaigekirwe to make sure ng'a yabeire boronge ekire gochia igoro. Amang'ana echiombe inche nomoremi naende nkorema nde chiombe. Amabere Nonyore what you call value addition amabere. Ritang'ani abanto baria bare nyomba banyore amabere bakonywa, banyo bamente afya yabo, nutritional status yabo ebe endonge. Abo nayio ninyare bono kobeka creameries buna eyio omweshimiwa arache ateba nabegete riabuga nonya mbono eraire aroro ngoika aroro ninyobokie inyare gotira gochia igoro. Mheshimiwa. Ekiagera tonyore amabere Cooler system tonyore nentwe ase tokoonia. Iga egento gekorwa ng'a agri business negento omanyete mono keramente amagori totanya gochandeka omoremi nere anyore obotenenku boria atagete ase omobuko oye. Mheshimiwa, eh, gwakwanire buya amang'ana ya echibando, matoke, ching'ende, manyobwari, echae, sugarcane, coffee, echiga chionsi pi ng'echindagera chikwama gosiga iga. But ase eng'encho ase eng'encho ya small land holdings ntokonyara gokora only horticultural. Mbwegenete ng'a ntokore eh, traditional food farming buna. Buna enchera y'okoeneki food security ase ecounty ya Bosongo? Traditional foods nebe how can you ng'aki oranyare konya improve ebe buna a source of food security ase ecounty ya Kisii? Eh, traditional food nendagera enene engiya sana. Inche buna omonyagitari rigia ngotebi I take traditional food ekiagera nimanyete nekoe afya engiya nenyare ko reduce yaani gokeania amarwaire ase omobere. Igo egento egetang'ani ase ogokonya omochie ekiagera e biggest cost ase abagusii rero ne cost ya amang'ana a nyagitari. Igo banyore enutrition value yabo, chindagera echi chiabo amanyabwoni, ching'eni echi iga tokoria, buna bono chire boronge, nonye gwasimekire onye nobwate eng'ombe, kwerende esamaki eria y'eng'ombe, okonyebeka organic farming, yaani etabwati chemicals chinde chionsi chirache gochanda omobere. Bono kwamentire obogima bw'abanto bobe obogima obuya, eria kabere, kwamoeire endagera endonge, eria gatato, nanyore chibesa korwa ase endagera eyio ase eng'encho kwamoroseirie marketing strategy. Thank you Professor. Mweshimiwa Chris Obure still on agriculture. Naki e, e policy gose omoroberio oo ase amang'ana y'oboremi ase county ya Kisii Ekiagera agriculture nakio omogusii na omonto omoremi especially abanto ba Kisii County eh, ng'aki oranyare ko improve gose gokonya ase agriculture ekonye nabo egerente efaida ase ecounty ya Kisii. Mbuya mono ase ribaga eri Nyakundi. Eh, ritang'ani kabisa goika toramanye ng'a gusii iga ntobwate eproblem naende nkwayeteba. Eproblem ase amage amaremo aito agendererete gokea, togoroka diminishing land parcels. So the first concern mbwate neri ng'a ase chifamily chiaito goika torende tora torarema chindagera chigotoisana ikwaroka food security first and foremost. So riswali neri iga. Ng'aki orakore onyore endagera eisaine korwa ase diminished land parcels? Amaremo akeire, lakini ere lazima nka kera efamily goika eragerie abanto baye buna kawaida. Rende ng'a richibu rirache goetera enchera eye iga. Toigwane ng'a goika tochenchie engencho togokora oboremi bwaito. Tochenchie torete modern Farming methods, Ebi tai binto birabe bikong'u, we are not inventing the wheel, other people have done it, we can do it. Eyio ninyegenete ng'a toise ko implement toise korenta modern farming techniques, totumie nonye technology ase ogokora boigo, nabo nkwegena ng'a Nabo toranyore endagera eisaine egotoisana ase chifamiri chiaito first and foremost so that we can assure ourselves of food security. Number ibere, there is the question of diversification. Yes, ntorarete chindagera chiria tokorema botambe, lakini nkorenge engaki yaikire bono totagete korora ng'a inki naende torarete particularly ko replace some of the cash crops we have relied on over the years. Ase engencho eyio nabete ominister ya agriculture buna nabatebi ritang'ani. Omwaka omotang'ani narenge ase ministry eyio, production ya pyrethrum oyarenge 3000 tons. Tokarenta tokaira hatua fulani ekero ntwatagete tokini production ya pyrethrum. After one year, we raised this to 11,000 tons, from 3,000 to 11,000 tons. Naende igo twakorete bo because we guaranteed farmers ng'a mbaakanu ekero bairire eh, products chiabo mbaakanu. Eyio ekaba emotivation, abaremi bakairana mogondo Bagachaka korima Pyrethrum. Nonya nabaremi ba Seita, chinsemo echi mwatura, Nyamasibi, chinsemo chiria chia igoro ake, Nyangoso, Nyacheki areas, bagachaka nabarabwo konyora chibesa goetera enchera eyio. Ase chisector buna bono echi chia ekahawa ekiagera abanto baito abange nabo bategemeete oboremi, mono mono ekahawa gose. Echae. Rero iga nimanyete ng'a eserekari njarete amabadiliko, reforms, goetera ase eserekari ya bono ya Jubilee, ekareta amabadiliko. Igo ndoche ng'a chinsemo chinde ba adoptire amabadiliko ayio and they have started earning good returns from their agricultural activities particularly in the sector of coffee and tea. Ekahawa in particular has huge potential today. Lakini bono eproblem togotwara ase ase ebimeri ebio noboonia ntobwati echiro, ntori gotwara echiro. Naende ntori gotwara echiro ase eng'encho chicooperative society chiaito nchiri managed properly. Gose kogenda nonye na eye ere ang'e na ere ang'e na nka bwo, nabo okonyora ng'a nonye ne processing machines chiria babwate chitinga chiria chiogosia ekahawa, Nchiri chinkoro chiabegetwe oriri kare, chire very inefficient, very you know, ase engencho eyio chikomenta costs of production. Egento egetang'ani ndakore ekero nda Nyasaye aranche mbe omogavana, nogotema gokonya chicooperative society chiaito with new and efficient equipment yogoprocess echae yabo. Okay. The, the second major step Out of the, the products we produce, toteme gokora value addition, and I think it's possible to do value addition through promotion of uh, cottage industries. Factory ebike ebike bigo process eh, buna bono chinyeni chiri nkorora aria magena ribaga riochioni kera obotuko gochia Nairobi to, let's dry these vegetables Tomanye korigia an export, export market for them. America mbatagete chinyeni echi nimanyete, Europe mbatagete, chinsemo chinde chia Asia nchitake chinyeni echio, tokore egento ekio. Ebinto buna chinyanya, ebinto ebi buna buna banana is a, is a typical example. Let's add value to these products egere abaremi baito banyore chibesa chigocha ase emifuko yabo. Amang'ana oboremi for example, eh, dairy, dairy industry Omo expert nare iga iga. Nabo ndoche ng'a nonye nabwo nabo torakore ribaga riogotuga chiombe echi chia kawaida, toirane chiombe echi chi chiranyora chiko chiratonyorere amabere amange. Okay. Na naende toba tobanyorere cooling plants na ebinto buna ebio, ebi nabio ndoche biratokonye ase amang'ana ya oboremi, ekiagera that's the way we must go. Torue Fair ase enough. twarenge tochake chinchera chinyia. Alright. Alright, thank you omosike eh, Chris tetogenda ngase omosike Onchiri Thank you. tiwango ebirengererio biaye abwate. Eh, mbuya mono Sorobi. Eh, nategereire abaminto bagokwana from hearsays. Bono ntete gokwana ekeene kere Gusii. Gusii Agriculture is running at a net loss. Monto taiyo gusii bono iga obwate efaida ase oboremi bwaye. Egento gioka kementainetie abagusii banantererete oboremi na abana baito bare isiko, omong'ina agoaka ng'a omomura oremire ekonda mogondo amia sita tomango. Eh, endagera y'eng'ombe yaerire tomango. Eh, Abaremi baichire igaa experts mbatagete goakanwa tomango chibesa. Otherwise omong'ina oria aikaranse ise tasaba chibesa ase abana baito bakaichi Nairobi gose isiko we are running at a terrible net loss. So naki ekio naicheire kobasaba ng'a onye mokong'a obogavana mondike emeremo eyio. Ninche ndaimokie, naende buna tomaete ng'a Kisii County ere 90 percent agriculture land, naende 90 percent y'abanto ebagokora oboremi. I have five points, naende tondigerie nimbwate chinsa chionsi nkwane. Eh, bono iga Dr. buna to- Nchiri, you have 3 minutes. Yes. That is the law here. Eh, buna togokwana iga, Omonto omogusii omoremi iga ako earn mono mono from echae only as a cash crop eyio akonyora ang'e gati y'erubu eyemo na erubu mbiri. Erubu eyemo yairana ase abaria batorete echae ekonda. Igo basically kende nkeiyo akonyora korwa ase echae. Togoaka esabu echae eria occupation ye ribaga eirete omogondo versus the income is a net loss. So eh. Egento egetang'ani, etoko regionalize gusii yaito. Okwenda maate bogirango ntobwate emesi. Emesi abanto bakorokwa chibroker ne chicartel nabwo bagwechegeri ebigeri biomogirango ominto. Okonyora omo egari engima ya tani kumi na mbili kumi na tatu ekogorwa chirubu ikomi. Ere ochia kwonia efactory erubu esitini. Abana baito mbarabwo basomete buna omoengineer oito narore Zambia iga aform emachine egochunchuga esukari eria yomogirango yarosi molasses yeng'ombe ya separate yarosi na esukari. Eyio iga ekorokwa ejagari. Inche bakong'a egasi eyio, nokobwata kera eward y'emesi, mbeke ejagari. By December, kera eward ebwate ejagari, ekorun ekorosia esukari a ton per day, that's 1000. Tokobeka chijagari sita, echio nabo chikorun six tons, echio chibuete esukari ekorosigwa mara moinari. So about nyang efactory ere proposed, let us put it clear, erio egento kiaruete aria is a letter of comfort, igo teraba bono iga. Egento kerakonye omogirango nokobeka ejagari kera eward egochaka by December erinde at least e salvage the situation because emesi yabeire emenge naende ngosareka ere. Togoicha ase ensemo y'amatoke. Amatoke naro omogusia amanyekanete naro. Lakini naende twatigeire abanto aba bakorokwa chibroker ne chicartel. Under my leadership, I will establish, because now agriculture is a developed unit, it's purely in the county, etogo establish Kisii Banana Agency. Kisii Banana Agency igwekaine KTDA, tonyebeke aria Keumbu. Egasi emandate ya Kisii Banana Agency nokogori omoremi ritoke na korigia echiro ye ritoke. Echiro ya ritoke iga ere wide, nabo ekwenda erosie ejuice, nabo ekwenda erosie kende, nabo ekwenda Nairobi yoni. Ekero to establish Kisii Banana Agency, ebeke chitundubari chi'amatoke, buna chitundubari chi'echae. Erinde omong'ina oimokie agatoke kaye, oire etundubari, opime ekilo. Because everything niga ikogoru shagara bagara, iga egopimwa na ekilo. From there ekero twa establishiri boigo, Tomanye koreta we empower Kisii Banana Agency erinde gari ende yonsi ekonyorekana ekonya goeta ekogora amatoke hawking eserigu. Onye mokonyora chingaki chia KTDA ama eh, esuka ekero kwaye gotwa echae yao Dr. Nchiri, you've used your 3 minutes, please. Mbuya mono. Give me extra You've been 2 your minutes. point. Yes. You've used your 3 minutes, Mheshimiwa Nchiri. Mbuya mono sana. Thank you. No, We'll no, have to no, move to no. another issue. I have not finished that issue. You've Let gone, me finish. You've exi- No, no, no. You've exhausted your 3 minutes. No, no, no. Sorry. Let Thank me you very finish. much. Let Let's me go to finish another my issue, point. Sorobi. Let me finish my point, please. Dr. Nchiri, you have You used assured your 3 us of minutes. 2 minutes extra. Dr. Nchiri, you've used your 3 Let minutes. me tafadhali. finish this thing. Ekerege okonyo mogusi. We want to go to another issue. Sorobi, please pick it up. All right. Togenda sesemo ya Because now you are becoming biased because you have not given me enough time as others. And it comes on. Dr. Nchiri watumia dakika cha isato koranje. Mbuya mono. Thank you. Togenda ngasa mang'ana ya health ekero tokworireria korwa devolution yagachete ndete kwira riswali gase ngochaka kora ase bishop korwa devolution yagachagete twabere togotwara amang'ana ya strike mara nigo tobwate strike chia nurses ntobwate strikes chia doctors nekero tokorieria eratio ebwenerete koba omonyagetari gochia ase abarwaire na enurse nturanyara koba togwikerania koreng'ana na ekiwango keri kebekire na omochando omonene nori ng'a egento koroka ng'a chibesa chigotumeka na chibesa chikoba allocated iyo okonyora ng'a expenditure echire igoro kobua chibesa chikoba allocated nakero aba abanyagetari gose chinasi chikogenda ase omogomo abantu bagochandeka na abantu ba Kisii County einse koba naye ore gavana inchira kiogochikwene king'a strikes nchiri kobororo naende boigo chibesa chiri chigocha chire chinke kunyara koba chire chigoisani okogani korora ase nyagetari. Mbuya mono, mbuya mono. Halo. Kebeke iga. Okay. Sorobi mbuya mono ase riswali erio. Kare nkwana ja, lakini nari nabo nkoriutia. Koreta amagoso as a community or as a country to have devolved health. Health should be like defense. However, kiabeire kiabeire. Lakini abakenya kaamba chikorora bagionjoreri. Egento egetang'ani buna ngocha kobeka abana iga chitariki ikomi, kia tarehe tisa twamanyire tarehe kumi kumi na moja nabere omogabana. Egento ekenene sorobi, abalimu etwakanire bateba ntokogenda iga chicounty. Omonyagitari iga are demoralized, akabesa karia kagocha agake, buna narorire from the present leadership yaito igaa Gusii, there is over employment. Omonto orika non skilled labour baba abange kobua technical staff. Buna bono ngokwana iga nacha igaa abanyagitari nkwana bare nainche sana, emisara mbana koria, ase nkorwa May, ate ng'a gaki tototeba, mbana koria. Ntobwate obokong'u. Onye gotagete buna inche bono omogabana iga, health will be number one. Kiara I am seeing becoming a governor after 90. I will give health priority number one. Ase okorika the right people buna nateba, abanyagitari baminto, mbae facilities ase ebudget eria. Ebudget enene yane gekoenda ase abanyagitari, ase obonyagitari. Naende make sure ng'a babeire properly facilitated. Buna bono iga nkora nkontebia bare, nyagitari yaito nere arenge rituri, eye ng'a level 5, 6, tegwenereti korokwa level 5, 6, eri level 1. Emochari ero is of international standard, ekero nkoboria bantebi ng'a donors mbare ororo. Tokwagacha esukuru amagacho bosa. Bitabu bitaiyo, kaa abanyagitari baito, inche nomorwaire inde sorobi nkorarware ande na nagenda nyetari chingiya sane ase ecountry eye. Iga bagontebia iga abanyagitari baito, Bishop, nogenda Nairobi Hospital, nonye nkoragenda Aga Khan Hospital nere Gusii igaa. Amafunso twanyorete professor naro aria tobwekaine. Egento bosongo akeborete, facilities, ntori koba properly facilitated. Buna nkobeka abana iga, Priority number one, abanyagitari baakanwe buya naende amariogo ebudget enene egende gochia ororo. Nario torakonye abanto baito. Naende ning'imise nonya tindi monyagitari buna Thank you. Professor Ongeri. Thank you Bishop. Chidakika chiago chiaito chiaerire koranche. Thank you. Basic hygiene measures. Thank Thank you. you nomoigwerinde. All right, thank you. Riswali rinde ndire gaiga. Bishop otaraikaransa eh, Omanyete ngwakwana mapema, gwateba ng'a we made a mistake go devolve agriculture, naende kwa repeatire the same gwatebire we made a mistake go devolve health. So why are you running for office? Nki okorigereria ne chikura ogochi ko manage ebinto bitobwenerete koba aroro? Nkware korigia obobunge so that you orosie amachiko aya agende kati actually oraye constitutional reforms Ebinto ebi bibekwe ase bwenerete kobera. Mbuya mono, buna ngokwana iga, abachumbe bare aa, na baria bagochia koboria obochumbe, baigure inki ngoteba, bagende barete emotion iga aria, egento eke togende for a referendum, togende ereferendum, agriculture egende national, ECD egende national, na health egende national. Baria bakoboria obobunge, genda morwanerere egento eke. Ekero nkorora illiterate, semi illiterate people Excuse me. Excuse bakoani me. more ng'a nabwo bago decide the salaries, ng'a nabwo bagoakana abanyagitari baito, iga nkorora obororo. Togoteba ng'aki ng'a nkoni bare amariogo. Naki So- bataonie amariogo, ekiagera mosara baria nabo mbaraakanwa. Bishop- Aria agocha y'eserikari nabo bakoiba. Bishop. Tindi goteba ng'a baibe lakini mpaka baibe. Bishop bono Eh, just riswali a follow up ase erio. eh, Torairania health national government. eh. Toiranie ECD gose Education National Yeah, yeah, Government. ECD, yeah. Just a minute. Toiranie Health National Government. Otebe education generally. Toirane Education National Government. Toiranie Agriculture National Government. Eh, bono. County ki ogochi koraa? Monene, these are key areas ntobwate ebinto ebinge biri bire developed. Monene, obokima, enda, negento kia maana sana. Na amariogo, igenga security, igenga defense, igenga defense. Ebirero biane, ababunge baito mbaigwete, baria bachia koba ababunge, ebirengererio ebi babirengereri. Imagine omonyagitari ogosoma gose nemiaka emerongo Thank you. ebere, ocha goakanwa nomonto gete iga iga nere okomoakana ebisiringi tebitaisaini, Naende All right. takomoakana any time. Thank you, thank Inche you, buna Bishop. egavana. Mbuya mono, Bishop. Thank you, Bishop. Ninteme ase ebudget eria. Ng'improve their Alright. way of living. Thank you. Mbuya mono. Sante chidakika chiaetire twanchereke emerongo ebere chioka chibe chinsinyo chia bono botuko. Aiga nigo tonyabwate amang'ana aya goetera Egesa FM 94.6, 103.2 nabo igo ase kogenda ase Facebook page y'Egesa nabo okonyara koba gokobwatia amang'ana buna akoba. Abanto more isiko aria mototegererete ba Kisii County moigwete buna bakoiraneria. Amaswali aya togenderete koboria tindi kogokora follow up question. Abanto more nka momake. Tindi koboria onye gokoiraneria isiko ogokoiraneria aya iraneria. Abanto bare isiko nabo bakobamakeria. Riswali rimboretie omosike oyongo. The same question. Omochando tobwate ntobwate eratio doctor one doctor to 10,000 a nurse to 450 but ekero okorigereria ecounty yaito ya Kisii ntori konyara goikerania gotwara eratio eria ye nurse ye doctor at the same time Chibesa chigotumeka ne chibesa chikoba allocated igo chikoba chinke. Kwanyora ng'a kera engaki otobwate emechando ye chinurse ne chidoctor chiokore strike. Nekero chiokore strike abanto bagokwa na abanto ba inse. Strategy ki yago obwate yokoeneki ng'a omonto o Kisii County tari gochi koumia? Mbuya mono sana ase ribori kwamboriri. Rende kemondete gotebi eproblem tobwate tari chibesa chitaiyo. Problem tobwate is indiscipline. I will bring discipline ekero nabeire gavana. Buna bono iga nkonyora tore chibesa chia NHIF. Each patient is paid 1250 per day. I will share this money with the staff banyagitari. We are talking about abanyagitari bakanyora chibesa chinke. 50% of that money will go to serve the medical team and 50% will go to supplies, not 100% as it is at the moment. That system will bring a very system ingia ya IT, it will track on how drugs are used. With the, with the, you know, patients about their IDs, patient about details. This is where I'm saying we need to work with open, transparent system. I will link all the dispensaries and all the hospitals in the country through an IT system. Number two, I will ensure iga na abachumba batokonya about KEMSA. KEMSA ntobwate problem na KEMSA because KEMSA actually nere run by cartels. Drugs are overpriced. So this is an area where the members of parliament need to help us to allow the county government to buy drugs from other sources directly, not through KEMSA. You can only buy through KEMSA if KEMSA is competitive in pricing. So this is an area where me and other governors, we have to lobby the National Assembly to change this, because that's where the problem is. That one problem is high-priced drugs. That will be addressed. Number two, nabatebiri, kana vere governor, chibesa 50% of NHIF will go to pay omunyagitari, pay a nurse, pay a cleaner, so that they are motivated to work. And kana vere governor, I will ensure staff is paid in time. We have banks here. I will honor what I will put. Bina nakoli biasara biane, nkona madeni yane, yageri nakoli biasara miaka 32. Igonga abakoligas staffs. Oyongo kobe governor musara tokonyor na ine tukelimu. Ninkwane neji bank mbatebi kakana onye ne ino national government tera twachibesa bakanu musara bakanu mapema. Eyune nyale ekogera I'm a man who keeps a word. My bank knows me like that. And the voters know me like that. And that's why they don't vote for me. Thank you. Tinda akora. Waso ntige. Chireka cha wese to chair riswali ndiri akabero konya kura. Okay, sawa. That's fine. Aye. Honorable Yongo, I'm concerned about policy framework yao. It is very easy gotebanga ninkan bine chibengi chia kana bantu mishahara. Yes. Under which law? Because chibe sia serikali machiko na ara gotebanga kishikutumeka. You don't just walk into a bank watenga ngakarira bakori ame mo mshahara ngo chakonyora ni bakanire. This is not the same as running a personal business. I'm saying what's happening in other counties. County chinde na baba kana ba staff go. Under County which law? Jones P. Under which law? The law is that it allows you. To we have the National Assembly, the County Assembly, will pass the bylaws. Chikogo tokonya ko manage a county yetu. Abakoli betu tubachandika. The county assembly is there. Chibesa this over the you borrow overnight nabo ogo borrow we are a customer intwe buna county government igo tore customers onye cooperative bank tore gose NC gose KCB we are customers we make an arrangement with them to pay our staff when our salary comes they deduct the money from there. Fair That enough. is doable and I will do it. Mosara mokori egasi tachi konyoru ase omosara oye na abanyagitari oyo ngogosoa ororo omosara one nomenti using chibesa chia NHIF that's the money I will use and because I will be open and transparent na ebinto and I also see loopholes go see loopholes you need kotwara a very good IT system egotrackeri naki koba used in real time. Okay. Thank you, Mbuya mono. Honorable Oyongo. Mbuya Thank mono. you. Tiang'a togenda anga ase omweshimiwa eh, Sekeri Machogu nere tibwango ng'a inchera ki orarigie korigereria amang'ana strikes ng'a tari koba nabo igo eratio y'abanyagetari na chinasi nkonyarare koba gekoba eria egoisana konyara koba gegokonya abanto ba Kisii. Asante Sorobi, enough of side shows now, we get the real topic. Komoranche Ekero okorigereria amang'ana a afya, nindigererie ensemo ya hardware naende nindigererie ensemo ya software. Hardware nkimineti, equipment, amaagacho, na ebinto oisa korigereria chinyagitari chiaito, inchire echinde chiarenge CDF yaagachete, egatigara nchera, chigotumeka lakini amaagacho ataereti. Origererie chinyagitari chiaito, Hardware equipment etaiyo eria eganeiri, erinde nonya omorwaire ekero agoika nyagitari, agochunguswa ase enchera endonge ng'a oborwaire bwaye ng'aki bore. Etaabu tobwate Sorobi Kenya, eyemo neri ng'a functions chia karwebu ikomi na inye, ekero ogoaka esabu almost 43 percent ya functions chionsi mpaka chiria chia national, 43 percent iga chire ase ecounty, lakini chibesa chirure 15 percent. Lakini chicounty nchire ase amang'ana a health chiakorire buya ogende Machakos Hospital, ogende Kapkatet, nabo okorora ng'a etabauti nero. Machogu nki agochia gokora? Machogu nachake na Kisii level 6. Abanto baminto, enyagitari yaito enene, lakini ekero okogenda matibabu, including specialized treatment, nonyore efracture, kwanyora ng'a tokorwariwu Kisii level 6, igo ogotebiwa ng'a genda Tenwek, gonda Moi, Moi Referral Hospital, tari enyagitari ende yonsi eranyare gokonyera Kisii gose amarwaire gete. Enyagitari eye ekiagera ntobwate abanyagitari, ntobwate equipment, Nimbeke chimbinu, naende ndore ng'a abanyagitari baito onye ntobwati chispecialist chisaine, twarecruitire chispecialist, abanto baito barwaribwa Kisii level 6, amariogo aisaine, naende oborwari bore obuya, banto mbagenda Tenwek, mbagenda Moi Referral, kiagera nimanyete ng'a ntorwaribwe iga ebe state of the art hospital Kisii level 6. Ntobwate Level 4 hospitals chitari nke nkorengi chire 28 ecounty engima na chare chiogenda oo sangini nabo okonyora ng'a monyagitari taiyo ning'aki kese ng'a kere enyagitari ya level level 4 hospital nebwate abanyagitari baisaine nebwate abakori egasi baisaine naende amariogo aria onsi Aganeiri ngotuka are ekiagera ase bono igo isa kogenda chinyagitari chiaito, omonyagitari iga agokorikera ng'a genda ogore riogo erisiko ase echemist. Eke nakio egento ngochia gokora ng'a the supply system mpaka iga aria Kemusa ekiagera Kemusa nere emonopoly eye. Lasima twarao ng'a nimanyete ng'a chief council of governors egento eke giachire nonye bunge ntwanyarete gogetia ase twerebuti parliament engaki eye ng'a toigorere erinde chicounty kwanyora ng'a nkonyora chire amariogo asande tari ng'a nkoru Kemsa yoka. Abaminto ning'akikishe ng'a Doctor patient ratio ase bono iga Kisii County Hospital egere pi kiagera World Head Organization egeko give 1 to 1100 lakini Kisii Kisii egere 1 to 7000 10000 igo ng'a upungu bwenene sana tobwate ninche ribuku nyekeiya ase okorika abanyagitari baisaine egento kende ngochi gokora buna ngoika obisi kerekio. Totari gochia koira ngaki, baria batenenetigwe egasi about 50 employees, nurses and clinic officers ase eng'encho y'okweboreria haki yao yabo, nimbairanie egasi I will reinstate them in the first week ngosoa ofisi buna egavana. Two, mbaria bare on contract Baria ase universal health coverage, okonyora ng'a bare on contract, they have been on contract for quite a period, rero narenge nabanyagitari bonsi, natware omokutano, baria nabarabwo ni ng'akikishe ng'a nababekire on permanent and pensionable terms kiagera egasi bagokora iga ebwekaine neyemo, lakini kwanyora ng'a amaripo nare tofauti, abande baakanwe buya, abande mbagoakanwe buya. Nindete sanity ase esector ya health naende ning'akikishe ng'a nonye negento keria giaetetibwe getaraba operationalized, egavana yasaineti efund eria kera enyagitari ye county ase chinyagitari chionsi chibesa chigocha to a common fund chibwenerete koirana kera enyagitari 70% etarakora bo, I will make sure that in the first week in office I have it operationalized. Alright. Finally, eh, ning'akikishe NHIF ase abanyagitari na abapromise ng'a we will have an enhanced comprehensive NHIF coverage na abanto mbare baito batari kwenyara chibesa chiria chigoakanwa eh, chia NHIF abagotu ning'akikishe ng'a nachakire na baria abagotu kobaakanera because it has been done elsewhere and it is doable. Mheshimiwa Machogu, we are talking about health na health workers. It, it is their right to have these benefits, buna NHIF and all these things. So it, it's not a favor which the law requires that any employer akore boigo submission chia NHIF is everything. So that is not a favor. But I'm concerned about gotwara tore wastage. I'm talking of enhanced comprehensive health coverage for health workers, not the normal, Expand. not the normal NHIF coverage. Expand on that. Enhanced comprehensive health coverage will allow the health workers to access treatment gete nonya ne chinyagitari gete ekero arwarete kwanyora ng'a apart from koebwa chibesa chiria tokoebwa chia NHIF bengino ore restricted chinyagitari ne ekewango obwenerete goakanerwa ekero obwate an enhanced health comprehensive health coverage the echiria ogoakanerwa gosa haya. NH, NHIF nebwate amachiko aye ogoperate on? Nebwate amachiko neyio nero That is allowed and you know ekero obwate an enhanced one nabo okogenda enyagitari pengine otari gocha kogenda under the normal health coverage. Kwanera ngo igoro ya NHIF wastage coverage. ase esector ya afya. Wastage in terms of facilities, amang'ana y'amariogo, gocha nyagitari and resources generally chikobekwa ase esector ya afya. Naki ora address aye? Emechando tobwate is not even wastage. Kiagera otaracha wastage akiorie ebinto ebio ebinge mbiya ase chinyagitari chiaito. Nonya nabanyagitari igo bakogenda, egento kia kia affectire morale ya abanyagitari, ekero otabwati tools eh, you have the knowledge eh, obwenerete gotumia kwarora abanto mbasumbogete, lakini nonya omong'ina okonyora omwana, nonya gloves chinyagitari ogende nchiiyio. Ebi nabio mache gwagochia ko make sure ng'a There is prudent financial management na resources chionsi chia chia nyagitari even budgetary allocation eria ebekire lasima make sure ng'a this is a critical area naende into adequate enough budgetary allocation for this particular sector. Tiga toende next mbuya mono. Totong'ana ng'a ase Thank omosike you. Simba aratinere tibonge ebirengererio biabwate ekero togokwana igoro y'amang'ana health. Ne riswali tobere tokoboria all through. Ah, thank you my brother Sorobi. Entagete nkwana amang'ana ya health mochando omonene ntagete naende koirorera omochando omonene kabisa tobwate is egento nyakundi abore about wastage. Wastage eye egocha ase eng'encho ya obokurume. Obokurume nabwo riote rinene riere ecounty iga iga ribwenerete korwarigwa. na morai onde bwensi. Ritang'ani, abanyagitari baito gose health workers bonsi ntwatware omokutano nabarabwo. Ekero twaisaransa etwaigwana amang'ana amange. Chinasi nchiria chitugutire gochinka chire nka chitanya chia participated in the strike. Salaries chiabo echigoakanwa after every 2 months. Omochando nabo naigwe Sorobi gakoboria ekiagera nabo oranyore remittance from national government, but indeed omochando omonene okonyora ng'aki chibesa nchireo even at the local level tokoroka ng'a collections chiria chigotoka iga iga there is no proper management of those resources. Oyio noro omochando omonene tobwate ase chibesa. Naki okonyora na health workers bakoenda on strike, but we have agreed nabarabwo ng'a chibesa chiabo for them to offer services lazima baakanwe on time. Abanto baria tobaenge chibuya ebakonyora baakane chibesa chiri buya. Egento gia kabere ntagete goteba, CHVs nabo abanyagitari abasinini baria bansare bakonyora ng'a omong'ina nakarire chinda, chinda na oborwaire omanyete. Omonto nakabwate rikuba rikong'u oranyore nkorona, abanto baria they are not reimbursed with any allowance. Egento nangoteba ase eserikali yane will set aside some money to caution them ase egasi bagokora. Yaani tobae nonya ne chilifu ikomi chioka, abanto baria bare around 3000, mobae chilifu ikomi it's around 30 million per month. Ekio oranyore omonto oyomo akoiba iga, eki naki toranyare gioka gotenenia. Egento gia kabere, nogotenenia oboibi bw'amariogo. Aba bonsi bare iga iga nabagusii bonsi abagima, nebe dispensary ensinini, Panado ye chiringi isano teri gotoka. Abanyagitari gose chinurse chikoenda nyagitari chiaisaransa, abarwaire bacha, tigana gochia dispensary level 5 ekorokwa ng'a teaching and referral hospital eraire. Omotienyi o January na February abanto bakwete oo 361. Esitima ekagenda iga, egenerator riria egochia gopick ekanywa amafuta atokoreti ki? Tari ime. Within 3 seconds abanto kumi na batano bakure. Amariogo akorwa Kemsa aika asoa nyagitari aria the following day chi probox chiasokia amariogo chikemist chigoire Nakuru noa akoirwa. Ebikori biria bionsi pi lazima bitenene buna ngosoa ofisi chitariki ikomi period. Ekiagera is not about inche gaki inche nabo oranyore nabo oranyore nkonyora chinguru ng'endere enyagitari eng'ao but we want to make enyagitari eye yaito ebe engiya kobua nonya na Eldoret so that aba abanto baminto korwa Rift Valley iga iga korwa Maate iga iga Nyanza ebe teaching and referral tekoba teaching and referral omonto omotwe okomoati level 6 akogenda abwenerete okorwariwa ase level 4 hospitals biri lazima tobiteneni amariogo. Omonto otenerete abanyagitari na omwalimu, omwalimu egento ote ng'aki abanto lasima bakore egasi ase bare expertise. Eki nakio ngochi ko make sure ng'a enyagitari yaito iga iga ya ambulance etobwate eyemo yoka, chiambulance I'm promising kera esub-county lazima tonyore ambulances. Echinde onye ntokonyara kogora abanto mbare ready ense eye yaito go donate ambulances chigokonya abanto baito. Bwana Mbuya mono mheshimiwa. Bwana Nyakundi. Your time is up. I'll sit down but tindagete koboria iga ICU, ICU is a critical unit ere iga aria ero yoka ekwete buna ngoika ere ritang'ani lazima ekore egasi. Eki nakio Honorable, nkoboria. Honorable Arati kwa making three very critical allegations which nere buya tonyore facts. We don't have facts for sure. N'abanto 15 mbakwete within 5 seconds. So maybe that is something you need to give us facts on that. But coming back again, whatever, it is not true that Kisii County as a whole nebwate ambulance eyemo. Is it fair to make such a question? Which is not true. Aya Nyakundi, otware eyemo otware ibere, onye sub county tebwati, nki nki what what does it translate to? Nya ambulance tekoreti ki? Teiyo. Ntagete go confirm igaa before God and its people ng'a abanto 361 died omotienyi o January na February corona konya yachire. Tari Kenya and I can tell you Kenya engima nonya no nonya nonye ne nyagitari enene ya Kenya banto mbakweti engencho eri under the watch ya abanto baito twabwate igaa. Fair enough. Mbuya mono. Professor Ongeri. Tabwate ibori sorobi. Nere otang'anete actually. Mbori bro. Professor. Omosike Prophet omosike Simbarati inche natang'anete koboria riswali naende ase eng'encho amaswali kera omonto nabere akwire nintake koboria riswali nabo ngokoboria on that lakini ase eng'encho ya eriogi I give you 3 minutes okwane buna ogokwana twane riswali tokende omosike Ongeri. Mbuya mono ase eng'encho ya eriogi. Thank you. Uh, can we have a silence? Ase aba bonsi bakwanire na barakwane bare ya mimi. Excuse me please. Totegerane komoranche. Yo baragani inche kobabundisa buna tokogenda chinyagitari. Chinsemo ibere. Ritang'ani, there is curative part, igoro ye chinyagitari, ne chidispensary, ne chihealth centre. Eya kabere, there is preventive and promotive health, ekogokorana namang'ana buna oranyare gokeania amarwaire ase emebere y'abanto. Ase bono, The World Health Organization recommendation, a ratio yere one doctor to 1,100 patients or people. India nero ya achieviri the World Health Organization. Kenya today iga ebwate a ratio ya one doctor to 5,725 patients. Which is a very tall order. So a responsibility abanyagitari babwate, whether you are a doctor or a nurse or a pharmacist, gose kore a technician, lab technician, egento babwate gwenerete gotwara is highest motivation. So my responsibility nokogenda ko increase yaani komenta morale ya workers to cope with this volume ya abarwaire bagocha ase nyagitari bagokora emeremo beyond their normal hours of work. So eyio nere responsibility entang'ani. Responsibility ya kabere noko make sure na gohakikisha ng'a chinyagitari chiaito nchibwate ebe level 6 eyio naretete korwa Japan, Ebe ne chi health centers level 4, ere level 3, level 2 na oko make sure ng'a chibesa chiria chikogurwa ase ebudget yane ye county chibesa chiatokire chisanete chikoreta amariogo kere system eye iga chinyare gokonya abanto babo. Egento kende ase chinyagitari chiane chie county government Egento naende amarwaire esabuchete naria ase maternal and child health care, ase abang'ina na abana, oborwaire nobonge bogotoka aroro noo cost chie family chikogenda. Emeremo yane no koreduce family echio. Eria kane, koreta amache, sanitation, era reduce na nutrition, endagera eria nakwana mapema, era reduce Disease burden from 100% to 50%. Eyio 50% etigarete nario oranyore amariogo aisanete okoira kera ensemo ye nyagitari gose dispensary centre abanto barwarigwe naende babwene. Igo ase ayio ninche omotaalamu eki negento ndabwenie naende ndarwarie mapema within the first 6 months abanto mbarore the results chiomonyagitari running a very efficient system. Ekiagera nonya diocese mwakwanire, ninche nachagete amapaonia ya diocese Kenya eye, ninche nayebegete aroro. Buna ngosoa apart from koba egavana, nabo nko-offer my professional services to Nyagitari ya level 6 make sure ng'a ebinto mbire aroro. Cancer center. Eye bono egochia koba established by the Arab Fund. Abanto baito abange mbarwarete cancer. Cancer eyio nero togokora early diagnosis because ase konyora ase stage one. Igo ebinto biria biganeirie gokora ediagnosis ya early cancer nabo bigotoka igaa bosongo, ribaria okogenda Nairobi, gose kogenda Tenwek, gose kogenda Eldoret. Alright. Igo ebi nebinto ndanyare, igo tiga bache banche ba consult, mbakonye buna bagocha gokora ebinto ebi, naende inche nabikore boronge. Prof otarekaransa Prof otarekaransa you, you seem ekero omonto akogotegerera ogoteba na inche nachagete cancer, inche nachagete keria, I'm the pioneer of this and this. Maybe there is nothing else left for you to start. Ande ake kende nkeiyo otarakora. Ebinto bionsi okorora ng'a gwakorire. Nabikorire, naki eki ngoteba iga eh, Nyakundi, experience eye nanyorire over a period of time intaete bono konyebeka ase Kisii County. Very well. Nario abanto barakonyeke. Fair enough. Honourable Chris Obure, ng'aki togo fix afya yaito gose health sector eye iga, erinde eri tonyore obokoreri obuya buna soro biakwana amang'ana igoro ya patient to doctor, nurse, patient ratio and generally fixing esector ya afya eyio etakeri korigererwa ase ecounty yaito ya Kisii. Thank you very much. Enamba eyemo, obogima bw'abanto baito b'ecounty, afya yao yabo, nere nkorengia ere the most important thing kobua kende gionsi. Ase igo, Nyasaye ase gwancha mbe egavana, egento egetang'ani nokoa priority in terms of funding ase esector eyio ya afya. Improve funding, na eyio funding nabo erabe justified on account that you are trying to save lives. Eh, igo nde concerned sana, egento eke kegonchanda sana, ekero nkorora ebinyoro biaito kera ase kera econstituency, kera engaki abanto bagosiria obogima bwabo, kere kera ase namazishi tokogenda, ninyegenete ng'a enchera nere oo torakore. Gokeyia enamba y'abanto baito bagosiria obogima bwabo. Na mwateba igoro ye chistrike ase gasi yabo tekoba ngiya, omoerio oye onye onye onde takobategerera ba negotiate nki batagete, nabo ndoche ng'a naki egekoera bakoenda estrike ekiagera onde taiyo oko oko okobategerera. Buna nabatebia. The hallmark of my administration will be consultation, listening to people, mechando ki babwate, ideas ki babwate, ng'aki barabwo abanyene batagete problem eye ebe solved. Ase igo chistrike ng'a tochikei ase ogotegerera abanyagitari, abanurse na baria bonsi bagokora emeremo ase chinyagitari chiaito. Toiche bono. Egento kende ntagete gokora ase chinyagitari chiaito is to provide free consultation. Ekero abanto abwo abange bagokwa, abange mbaria bakogenda hospitali mbakoba attended. Omonto ogenda hospitali atagete korwarigwa, omanya gotebigwa ng'a genda ogore egetabu, egetabu akoreta ache korikerwa prescription. Omonto oyio nomorwaire, naende tabwati chibesa agochia kogorera nonya negetabu ekio. Ase engencho atanyora chibesa chi'egetabu, omonto oyio oirana nka orwarete still. Econdition yaye yagenderera koba embe, omoerio okwa. Ogokwa buna omo ogosiria obogima buna oyo omonto buna oyio, igo ndoche ng'a obore unnecessary and it can be prevented. Thank you Honourable Bure, your time is up. Oh. Yes. Eyio nero yaenge esubject yane enene lakini my time is up and that's my priority area. Okay. Eh, lakini rende eh, I, I, I can give you one 30 more seconds. Okay, 30 more seconds. Thank you very much, eh, Musike Nyakundi. Ase igo, in level 4 hospitals, echinde chire chiagachire all over the place. Nonya ninche ekero narenge omochumbe nagachete chinyinge sana. Echinde chitaigoiri, chitabwati amariogo, chitabwati abakori emeremo. We will provide workers, toigore chinyagitari echi in our respective areas, tobeke amarwaire ime, amariogo ime. Automation. of medical supplies. To automate medical supplies in all our health facilities, egere amang'ana ayio oboibi omosike basike bateba igaa, that will be reduced considerably through auto, automate, automation, gohakikisha ng'a we have enough stocks na gohakikisha ng'a oboibi obwo bwakeire. Thank you. And then the most important of them all is preventive measures by providing clean water to our villages all over the place by ensuring our environment is clean. Okay. Eki naki keratokonye na namang'ana aya for example yokomanage egento eke gekorokwa ng'a waste management. All right. Thank I'm you very actually much. talking, I'm talking about waste management as our next topic under environment. But uh, Dr. Nchiri, how do we fix health? Now that wateba ng'a onye omonto oetire ebinyoro naye, mechando ki ere ebinyoro ya afya na ng'aki ekoba fixed? Eh, inche ngotake a different approach, inche ngochi gokora egento gekorokwa preventive medicine, ntete gopungusa abagusii abange mbagenda nyagitari. Enchera entang'ani, nokoensure ng'a kera omogusii onyorire free tapped water at the homesteads. Eyio egotokonya buna yakonyete korona gototanga iga iga. Omogusii oyo ngomoirani mogondo asimeke amatoke ikomi amwe chikiro 150 maatari bwoye korwa abwo gakonyora omoshahara at a rate of 20 per kilo that's 3000 nache through Kisii Banana Agency 500 chia NHIF igo naeire omogusii Free medical cover. Omogusii oyo ngomoe eng'ombe kila homestead are sure naeire eng'ombe anyore akame eng'ombe korwa ebikombe ikomi arusie bitato atumie bwoye arusie saba aoni anyore omoshahara goakana efees tanyora pressure biria bitato abana baito banywe erinde amarwaire aria a malnutrition asire. Omogusii oyo ngomoiranie mogondo akore egasi y'okorisia eng'ombe, y'ogotora echae, y'ogotora ekaagwa, agiramore. Through okogiramora, yatangire amarwaire. That is what is called preventive medicine. So omogusii oyo ngomoashua ng'a at the end of the month gochakera January, nare assured of 17,000 through farming mogondo. Erubu mbiri chia chi'echae, erubu tatu chi'amatoke, erubu kumi chi'amabere, na erubu mbiri chi'ekaagwa. Goikera abwo ekero anyorire omoshahara oyio, nonya nere gakobwena, takonyara kwenda nyagitari. Tokwenda nyagitari aria ekero omogusii oyo akorire egasi eye yonsi pi, ojengire economy ya ya ecounty yaito ya Kisii. There is no need akwenda iga aria mochari ekero akwete, naende ne efee tokomocharge. So, immediately ngosoa obogambi, Mortuary fee etokonya scrub off because omogusii oyo okorire egasi isaine yoko develop economy. Alafu saba nurse baito always muna egoteba ng'a a happy nurse is a smiling patient. Ekero togo ensure ng'a chi allowance chiare paid on time omonurse oyo nabo agotwara emergency naende aminyoke ase eng'encho nkonyora are allowance yaye on time. That's my agenda for omogusii ensemo eye ya health. I don't get you. Mbwamate ki boro gati ya health na na agriculture na farming? Yes, I want to differentiate and I've explained myself. Enateba my ideology neri ng'a turudi shambani. Naende nakwereseire ng'a ritoke riria omoshahara oke Kisii Banana Agency nongo gose chibesa chia NHIF komokavera free medical cover. Amabere aria akonywa naro agotanga omwana oria tarwara amarwaire, buna professor atotebia iga iga. Eyio nere gotanga amarwaire tagenda preventive medicine, tagenda nyagitari. Basically I will reduce the number of people going to the hospitals. Thank you Doctor Nchiri. Mbuya mono. Tiga togende ase esector ende. Ntagete torigererie ebinto ebi iga bibere ase amo so that tonyare gosuka bwango. There is the issue of environment, environmental management and planning. Twatwarire omochando garbage collection not only in Kisii county to be fair. Chicounty chinyinge nchibwate omochando o garbage na boigo planning especially amang'ana a decongestion go decongest chitown chiaito gose chi chi urban centers chiaito. Bishop, ng'aki okohandle amang'ana ye tagataga gose garbage naboigo ng'aki oraroberie ecounty ya Kisii? How do you intend go plan ecounty yarorekana koba ecounty engiya? Mbuya mono nyakundi, mang'ana aya nabeire nkonyakwanera ase ngotara. Nonya nabanto aba bare ase ecounty yaito nabeire nkonyakwanera. Professor Ongeri nomonyagitari naende obeire okoba omoseneta igaa, obure obeire okoba omoseneta igaa. Gaki bono iga abana ba Nyasae, genda ogembe etaoni inka seito, genda bosongo iga iga gaki. Nonya totaketi ng'a osome mono. Kuna tepesi ki oratumie, otumie omotwe oo oria omoke obwate. Bono iga genda nyambera, abana baminto, genda nyambera. Obokurumi obo, inche nomenyete etaoni aa. Excuse me, excuse me. Obokurumi obo, nyakundi, aria nyambera baagitire, ba, baoneirie omonto gete. Bachia gotuguta eubi nyatieko, Fata Nyanga mbuya mono, nagende ekoti, naende onde magega yaye. Roche iga iga, chioteri chiaito igaa. Inche nomonto nakorire namang'ana Bishop alandi. ntebi naki Ripariani landi. okoshughulikera amang'ana y'eubi. Eubi. Chinyomba chiria chire roche kando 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 kando, chichoo. The first day inkochirusia ontugute. Ecounty engima tinkonya kobwati machiko gaki nyakundi kende aria roche bosongo bono iga. Bishop, Bishop koranche tumeke microphone yao buya. Obe ee nyakundi rituko ritang'ani inde obisi chichoo echi chibekire mbarambare ro eri tari nkonyeroka ng'a nobochinga eri nimbiuniti mpaka mborie abamura aba abanene aba chidirector chia public health Gaki nki ekemo mogokora gaki? Aye otagotiga aye, abana bane nabakembwate. Onye Omonene ere oroche tari gotoboria, na inche bono ogokwa nainche nkwe. Imagine public director of public health akwara obochabu echi oyo agenda gochirocha obonyira. Genda aria etaracha eye aa taracha mocha iga aria roche bono iga. Genda ogembo. Tara nonya chindoche ebi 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 ebike ebike ebi. Bishop I Ntebi, will, the first please thing I help will me, do, help me, help I me will answer this question. dismantle, I will dismantle all those structures chire within the riparian areas. All right. Chiororo, naende nyimplement personally. Please use your microphone, Bishop. Personally, nyimplement by standing it achikoba dismantled. Okay. Ndete sanity ase disposal. Planning. Planning. Planning nagote nero nabigwe nabigwekeni nobokurumi obo igo. Kisii is not a town, it is a santi. Land teiyo buna twateba land is shrinking, we need proper planning. Twagache chinyomba gochia inse chigoroba na gochia igoro. Eki nakio egento egetang'ani ndakore ase administration yane. Boremo mbori komentekana erinde Tokorere ebiasara gochia igoro aa, nonya noborimo bwane mbore mbwate ense aa menyingu nse aa, natebie abaisi bane ng'a yaa, bono ngochia inse aa na gochia igoro, ebinyomba ebi mokobeka iga iga mbitakeiri. We need proper planning by engaging the professionals. Alright, Professor Biogo, thank, eh, Bishop Biogo, mbuya mono ase ayio. Your Gaki, time is up. bosongo iga erwarete. Asanti. Kisii iga erwarete mbuya mono. Mbuya mono. Honorable Oyongo, twatwarire omochando o planning, physical planning, nabo iga amang'ana environment. Ebinto bire buna twateba toigwane is about garbage management, naboigo igoro ya eh, planning ye county yaito ya Kisii. Ekerengererio kiao nkere ki eke? Mbuya mono sana. Eh, tiga ndakwana igoro ya ritang'ani garbage collection or the environment itself. Egento egetang'ani, kwameka environment ebe engiya, emete netakere gosimekwa, indigenous trees netakere gosimekwa. Ase problem tobwate enene, ase garbage ere, garbage eye teri eproblem, the problem is we need to look for an investor ameke faida ya gocollect garbage aye generate biogas, anyore chibesa ase town eye ebe clean, tomenye obogima bore obuya. That's the first thing I'll do as a governor, I look for an investor, all this garbage he will collect it, he will differentiate eria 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 ekoba riroba na eria etari koba riroba. Nomanyete ntobwate garbage ere echire ibere, buna plastic papers tekoba riroba, so they remove it, eyekoba riroba it is used. So the first thing I will do is as a, as a governor, I will ensure that nanyore investor, Ogocha acorrecti garbage eye yonsi, moe ase akoyebeka, arosie efaita yaye, etani oito ebe clean. Egento kende ndate goteba neke iga, eh, ntobwate issue of dump site has been the biggest problem. But as I've said, once you find on how you can use this waste, that problem is solved. Titogotora problem ya dumping. Egento ndatebe is probably inche bono about congestion which you have said in town. Congestion ne problem eyemo tobwate na abanto be chipigipigi. Abanto be chipigi igo nkobabekera iga, first in, first out. Tibachi kobuna customers. Igo okobeka epigipigi yabo iga abwo omotecha oche omotang'ani, kwamoira. Oyo kabere, oganya. Oyo gatato, oganya. There will be order in town. Egento kende, we need to have street lights. Street lights. Twa control traffic ng'a nkai ekorwa enyinge naende nkai ekogenda enyinge. It's, it's a simple thing, egasi enyororo. Totegererane kamoranche. It's a simple process. So we'll be able to control tr flow of traffic. Kisii, we don't have many cars. Another problem, we are indisciplined as drivers. Omonto okoenda gwa block oyonde, na oyonde ogo block, mwensi mwa cause congestion. So there's need for us to be disciplined as drivers. But that discipline will come ekero twabekire street lights. It will help us to control. And then we make sure that when we are putting street lights, ase traffic ekorwa enyinge, yaegwa more time. Ase traffic ekorwa enke, yaegwa less time. We will be able to circulate, it's like circulation. We will be able to circulate the traffic system in the town. And that is only way we can go forward. About boda boda, I want to stay there in my time, but all I need, we'll have order. Ng'a naki bakora egasi. Egento kende ngokorera finally, there is green energy. Eyio tobwenerete go promote so that the environment becomes clean. But omoerio pi nintwe twensi togochenja our attitude towards our county to make it clean. Tobe responsible dis, citizens, onye kobwate garbage please tiga konyetuta ande onsi. Twensi twancherane ng'a ekero togokora igo ngosari tore. But I will also provide basins ase abanto bakoboka echafu onye kwenye ekona aa, ekona aria, ekona aria, ekona aria and we write All right. abanto bamanye. Little bit. Thank you very much. Eh, Musike Machogu. Eh, amang'ana ebe eh, planning, physical planning ya county nabo igo igoro ya environmental management specifically igoro ya garbage management. Ng'aki orobereti go address problem eye kiagera for the last 10 years twasinywe konyora e dumping site. Nobwate richibu? Asante omosike Nyakundi, oisa korigereria etown yaito ya Kisii, Kera aase oromwembe ogende chogo ogende kera ensemo, nabo okorora ng'a obokong'u mboro echabu egechire kera aase, nonye naria ase egotugutwa ang'e mochari maate, yasipirire oba yaisire gosieka paara. Ase amato robache nsi, something has to be done. Negento ekemo Kiagera in other countries, countries it has worked, nonya town teiyo yachakire egento eke kia recycling, I think that is one thing that once I get into office, ndae e priority ng'a ncompany ki togo partner with korusika aria tonyore a permanent solution particularly for Kisii town and actually now tari Kisii town yoka, ogende Ogembo, Ogende nonye mbwone masimba, eprogram eye iga ere orooba. Igo ng'a lasima buna ngosoa ofisi, ng'a ase korigia ecompany torakonyane kiagera nyatieko tari teri esolution, korwa abwo naende ingore chi chirori chia garbage collection chiria chigo chikoreta eubi, abanto mbare chidepartment gete ogende ase ecounty, tari ng'a ngoyia tori kobuta onde, lakini pengine okonyora ng'a enamba nere igoro kobua eria eganeiri, igo nabo okonyora ng'a twareassignirie abanto aba gochia chinsemo echi chinde, erinde eubi enyare gosangererigwa ase emechie yaito, ekiagera neretete obosooku notaka investors, notaka omonto gocha koagacha egento ekiya bosongo, ekero agocha origereria eubi buna ere, nabo gekomachia komoseria. Egento kende nyakundi, esolution etatoka ere rahisi, kiagera omochie oito ekero opangetwe emiaka yaerire, ogapangwa ase enchera embe. Origererie chinyomba enchera chiagachire, echinde ochie korigereria ng'a pengine ekanga tiagachiria, ekanga nepaara eyetete, ochie korigereria ebio ebiosiki ase biagachire, abande baagachire mpaka riparian land, omonto agachete kabisa roche komoranche. Lasima ase gete tochie korestoda. Lasima ase gete nonya chinka tomenyete rero ase engencho ege tomenyete ebitunwa. Origererie chichoo, oyomo iga abegete echoo igoro korwa igoro, oyonde obeke egesima korwa maate, amarwaire aya abuchire, part of the reasons tobwate nere eye. Origererie chindoche chiaito nyakundi, nonya richiiko ecounty assembly yaetetie emerinkamu, Amache ngochia are koera gusii ekero abanto togenderete komenteka ase engencho y'omote omorinkamu. Igo ng'a eserekari yane tintageti gochi komenta obotaka ase obonde bore, lakini ebinto mbire birabetereri tokore, particularly ase okonyora ng'a abanto baagachire. Ogende aria ang'e ang'e daraja mbiri, nabo okorora ng'a bamura oyo iga atagete koagacha mpaka ro mpaka roche atagete kong'anyia amache agache chinyomba oo. Ebinto biri ntogochia gokira enamuna eria ekiagera toisa gokira bo, twasaririe orogongo. Ase naro okonyora ng'a omonto iga agachete ekiosiki kiaye epaara igoro. Ase epaara ebwenerete koba, nonye abana baminto ba boda boda ekero bagoeta, kwanyora ng'a nonye nenafasi teiyo. Igo mbire bibeterereti ng'a lasima ekero omache gwakoba egavana aranyare koira hatua, lakini mbire torafumiriane ekiagera emipango eye yasoete kare, machogu tingotaka mbe egavana, ng'a ase gotagora omochie o Kisii, kiagera ebinto mbire okorora ng'a mbiakorekanete boronge, lakini lasima ebinto tobifumirie buna Mheshimiwa bire. Machogu ase eng'ana eyio, onye obobe bwakorekanete, regardless ng'a ebinto mbiakoretwe, onye richiko riabunetwe, onye truly amagoso are aroro, nki okoira bwereria engori? Egento nagotebia Nyakundi, Amakosa akorekanete namange ekiagera ase naro okonyora omonto abwate etitle, etitle eyio nonya ekero National Land Commission yachete aa, momanyete ng'a chititle nchire chibwenerete koba nullified mpaka bono iga, chinyomba nchire chibwenerete chitagorwe, iroki echi chire riparian mochimanyete chitara chitaratagorwa. Naki nagotebia ng'a machogu, ebinto mbire buna agosoa obisi aramake sure ng'a Twaenefosiri, twaimplementiri bia biabeire ekiagera mbire on record. Lakini mbire naende okonyora ng'a ndio enyomba njagachetwa, enyomba eye pengine nekoroba, pengine nenyomba kawaida etabwenerete koagachwa. Na emipango yane egento ngochia gokora prob pengine amache, kera enyomba egochia gocha nyakundi, lasima etware eprovision ng'a nebwate chitangi chisaine Tokonyora amache ekiagera gusii embura nenyinge, ntotegemee aria ake gatioka na esosi ende tobwate, kwanyora ng'a kera enyomba nkonyora ere amache aisaine. Very well. Asante Mheshimiwa Machogu. I think chingaki tobwate naye chiarire. Honorable Simbarati, still the same question. E problem ya garbage collection ne problem ya amang'ana environment generally naboigo town planning gose physical planning ye county ya Kisii, richibu riao ndiriri ase obokong'u obo iga gochia motwe aiga. Um, mong'anchere naende nkwane haya. Ekemana eki'amang'ana nka nki etown yaito, ori nomogondo, tari etown. Orore ng'aki esewer line ere ororo neria omosongo abegete. Mochando omonene nonya nekero embura yature bosongo iga, echabu yonsi korwa sewer line okonyora yaimokire yachire mpaka daraja mbili maate. Abang'ina baito gose abanto baminto naende baoneri endagera igoro aria, amarwaire oka noawansera. Egento egetang'ani, espace egotoka ritang'ani etown koba moyo is to expand edrainage yaito etown igaa. Kabere, amache, amache arure kegati mpaka aikire mosocho maate, aigete mpaka seito motonto maate. Will make sure chipipe chiria chia abanto bariete chiatokire, abanto babeire bairwe amache atokire kera omochie bosongo igaa na abanto baito ebijiji. Egento kende kwana ritang'ani iga igoro ye efertilizer. Kobeka efertilizer mogondo embura yatwa because of siltation etari gokorekana buya, abanto babucha amache korwa chinsoko abwate esumu yoka. Naki abanto babwaterete gose batwarete amarwaire amange. Egento gia kabere, abande baito abande baito they are beneficiaries yogosaria etown eye. Nabo baagachete chinyomba roche igoro, nabo bagrabeti amaremo. Buna ngosoa borimo bore grabbed, enkoboiranie to the public trosi recreational centre, so that so that nonya na omonto ochire korigia egasi ecounty, ekero anywete ecounty omochando ore ororo, omwana okora form four, ogenda okora nursing, ritang'ani osabu riaki, elfu mia mbili atabwati, Egari eramotume gose iga iga, we have the parkings iga. Torore torosi etown yaito ebe moyo. Abana baria baminto chipigipigi, abanto bakobarama iga, ng'e banywete nyasore, babire. Tari banywete enyasore, na embeo ebaagete mpaka amaiso akabarira. Bono abanto bande iga iga ebagonchera bateba abana baria banywete enyasore. Onye banto mbare ngocha gwonchoreria babe house power na abamura b'epigipigi by making sure abanto baria barosirie esacco yabo. Esabu ere rahisi, abana baria bare 96,000, oyio noe 50,000 nyakundi, kera rituko basangererie chiringi mia moja ase amatuko atano. One day is 5 million, amatuko 20 is 100 million, emetienyi ikomi is 1 billion. Inki abana baria batakore? They'll do everything. Nyakundi, ntagete ntebe iga, egento kende eubi ere bosonga, we will turn it round. Torosie e waste processing factory tonyore estima korwa ororo na obwoyo. It's just like that. Organic manure erakonye abanto baito iga iga. Eki gioka naki toranyare gokonyera abanto baito ekero riraba riria ribwate esumu twarirosirie riabeire moyo. Ah, egento nkere neba ritang'ani gokwana naende ong'anchere ase health. Abang'ina baito bare nabagaka 65 years and above engocha kobaa chibesa nchiroo kera omonto oancheranire iga ng'aki chibesa nchiroo ngocha kobaa NHIF bosa ekiagera abang'ina baria abande mbare abana babebire abana bachire batakari korigia egasi batabwati kende. Igo this part of Egento giokanda ngocha gotenenia abanasiasa gokora ebiashara ne ecounty because echiro yaito nere itubogari milioni kumi na moja chisogete chire ekaagachwa egaikigwa amarindi gose Ringtones iga iga bagatamana chibesa naende na abanasiasa abanyene bakorete ki? Bariete chibesa echi. Emunicipality yaito ya Ogembo buna ngoika that's one of the congesting etown yaito toire services maate iga iga so that enyagitari ebe moyo chi ekwerende yaito maate Nyangweta e university ebe moyo efactory ya emesi nimaete ng'a yabeire engaki. But will actualize it. Okay. Abanto baito banyore egasi. Thank you. Thank you, Honorable Simba. Thank you. Ase okobeka eng'ana eyio. Pro- Professor Ongeri, and I'm sure eh, amang'ana aya iga environment and physical planning, only that they are, they are actually almost mentioning your name eh, when it comes to town planning. Because I'm aware there is an accusation yabegetwe against you around uh, the Commission of Administrative and Justice in the year 2014 established there was a plot at uh, Kisii Municipal Yarenge Municipality uh, under the master plan enkoro ya Kisii County. Uh, this was uh, uh, block 111258 municipality block which is associated naye I'm sure that is what they are trying to refer to maybe is the right time prof address ngane nabo igokwana igoro ng'aki obangete gokora physical planning ye county I think, uh, Mr. Nyakundi, with all fairness, you should ask me about the question. Don't start with a negative. Yes. Let me first of all answer that question of what is the, how to treat the manage, solid management waste and, uh, and then treat with the other aspects of it, and then you can come that question later on, rather than starting with the negative. First, waste management disposal. My last assignment was in UN Habitat as an ambassador. Ninji na negotiate the new urban agenda of 2021, 2020, 2028, 20, 2018, 2018, 2019. Before that, before I joined this new job. So I was able to negotiate a new urban agenda. There is a lot of communication going on, please. Ekorukunga sustainable development. Excuse me, Prof. Please, alimogo kindly. Please, please, please. Tu nyamaze kidogo. Ekorukunga sustainable development. Nkie mineti. Emechie yaito, epriority entang'ani inaki ogokora amang'ana waste management disposal. Eye nefaida although gekororekana ase amasio aito na ase afya yaito buna emechando. Nore capable koonchorana eubi eria yonsi ere garbage ere maate aria into energy. One product entang'ani which you can supply ase chinyomba and you can also sell extra ase national grid ya electricity. That's one of the biggest business in the world today. Number two, that waste management. Nabo orabeke abanto bago sort out the waste management buna one of their livelihoods, bakonyora ebiasara, efaida korwa ase emeremo eyio buna ere. Nabo oranye konyebeka ekere properly sorted out ebe embolea yogosimeka ebimeri ao ao na ko improve environment, urban environment ye etown ye urban centres. Eyio bono nokonyebeka ebe favourable to the development of urban centres, ekiagera abwo ase urban centres nachi chirabe centres of growth. Ekero ndasoe buna egavana, egento egetang'ani ndakore noko make sure ng'a garbage eyio yabeire properly sorted out buna nakwanire chisemi echi inye. Egia kabere, planning, mpaka tokore spatial planning. Spatial planning buna rero oroche kera omonto atagete gotarera elaini entang'ani ng'a nere ebwate value. Ekero okorete proper planning nonye elaini ya kabere, eya gatato, eya magega yokomenta value yoboremo obwo. Eki nakio ekerenga kere elaini ekero okorete proper. Rigori, the prices go up and that's where the wealth of the people is. Eria gatato, chisente echi urban centres buna bono Kisii municipality, Ogembo municipality, eh, eh, the other one Nyamarambe, Masimba, Marani, these are centres of growth. Ekero okorire proper planning, aa noo chipopulation chigokina, obegete amache, obegete infrastructure, reticulation chigocha aroro, na gochia bosio, ekiagera Gusii ntori inchera ende toramente constituencies other than ko grow urban centres chitware abanto abange, chitware services, health services, road services, education services and all other services required, epopulation ekine tonyore Fair. extra extra constituencies ase Gusii engima. Fair enough, Prof. Your time is up. But I asked a question about, you are talking about planning when you've been accused of illegally acquiring land in Kisii town. Is there, is there, is what? You are talking about physical planning. Yeah. But there's an accusation in 2014 where the Commission on Administrative of Justice found ng'a nkwayanyorerete part of parcel ase town iga iga irregularly. You know that's a matter that went to court and that accusation was falsehood. And you can go and read the court records. It went to court, it was based on the idea that I had a plot iga etown eye iga, nane konyagacha aroro, ekero kiagendete kotini, judicial gwateba ng'a administration of justice obabuetwe, bagateba ng'a kane koirana. Nonya mbono tindaira borimo obwo bore iga aria etown, natigera abang'ina nabo bakoni ching'eni for all these last 20 years. Bono ng'aki nkoba greedy, onye nabatigeire baonire kera egento rituko Oise kera koba rituko. egavana nobwenerete to the public now that otaragotumeka for 20 years. I am not greedy for land, I am not a greedy man for land and therefore don't be afraid about if I take over as a governor. I don't intend to evict anybody from any place, what I intend to do is to do proper planning. Thank you, Governor, Senator Ongeri. Honorable Chris Obure, about environment and physical planning, bado ase ecounty yaito ya Kisii, otogenderete koyenyora aye onsi omwancho motogereri ime y'Egesae FM enguba ya Mwanyagetinge, togochera ase ebirengo emerongo kianda enye chunugutani isano emo, naboigo emia emo na isato chunugutani ibere ase chinsemo chia Nairobi. Eh, Senator eh, Mo- Mosike Obure, in 3 minutes, what is your plan ase amang'ana a physical planning na environment? Ritang'ani kabisa, physical planning involves residents. Iga egento egetang'ani na ogo create an environment in which there is harmony among residents egere ba participate ase amang'ana ya okobanga igoro ye ase bamenyete. Namba ibere ngoteba iga ng'a Your, your mic, amang'ana aya iga mic yao nyebeka buya. Okay. Yeah, thank you. Namba ibere ngoteba ng'a amang'ana aya iga togoteba igoro ya sewage collection, garbage collection, all of this actually depends ng'a mbanto ki tokobeka as managers in the county. Toise konyora good quality management at the county, the challenges we face in this respect will be considerably reduced. Garbage collection iga ekororekana bobe mono ase omochie oito o Kisii town, ne chi commercial centres chiria around ase kogenda rero, twachakire korora echallenge eye ekomentekana sana ase chisente buna bono chita buna bono ogende Riosiri, ogende Mogonga, nabo okorora ng'a naende eproblem eye iga ya yachakire gocha. Bono ase ende inche, igo ndoche ng'a garbage collection, keeping our environment clean is part of what I consider preventive measures, measures chiria tokoira to control disease. Abanto baria nateba bagokwa abange, apart from all the measures I want to take, for example, to reduce the number of deaths, sewage collection is one of them, keeping the environment clean, maintaining hygiene is one of those measures which we must take alongside other measures buna bono abanto baria bare vulnerable baria bagaka bagotira among our community tobae toba assist ase okonyora for example easy access to medical services so garbage collection sewage collection is a very important thing lakini rende I'm saying this ng'a We can manage this ekero toigwanaine ase abanto resident associations, ase toigwanane na market committees, toigwanane na town committees, nabo ere possible ko manage egento eke nonya na okobeka bins at strategic points within these places. Igo nabo ndoche ng'a negento keranyarekane koba managed boronge. Lakini rende bono we have nagende buna bono Bonchari. Abanto ba Bonchari there is this sewage which passes through Bonchari, okonyora abanto ba Bonchari bachandegete ng'a bono barabwo igo bare cursed, it's like they have been condemned forever. Lakini rende with proper management, with modern technology, it is possible gochenchia esewage eria ya Bonchari from being a curse to being a blessing. Naende nabo ndoche ng'a we don't have to create to, to find new methods. Other countries have done this. Okorenta a processing plant tochake go generate power through that, through that sewage. Nabo ndoche ng'a through that we can make it a blessing for the people of Bonchari. Garbage collection throughout our commercial centers and Kisii Kisii town in particular, that could turn out to be a huge blessing which could generate millions of Kenyans and help to improve the quality of life of our people. So I think it's manageable. Thank you very much. Thank you, thank you Mheshimiwa Obure. Daktari Onchiri. Again, inche am still Alisi gwachakete ng'a naye bweka gwatarire gosiya engima ebichichi omanyete. Nerichibu ni kurudi Are we shambani. that dirty? And how can you help us? Eh, nerichibu ni kurudi shambani. Tiatorachakire sewage and uh, water and sewage and sanitation. Iga iga tokwemploy technology. Technology yaichire naende nere active buna Kisumu na Naivasha, company nero yarosirie esewage engiya sana yarosirie amakara. It is practical naende nabo ogochekia ekio. Ekio tokoira iga aria bonyandu iga aria torosie amakara ago supply Suneka. Bagoteba ng'a esewage eye ya Kisii town ya 3 months Nesaine go supply amakara Suneka for a whole month. So uh, about uh, garbage collection. Garbage collection Ekio nakio totegete buna omoremi o Gusii, I will empower Kisii Banana Agency ere Keumbu, e transform that garbage into compost manure, erinde with time totige gotumeka this organic manure ase emegondo yaito, erinde to protect contamination of water and spoilage y'emegondo yaito. Eh, togoicha about urban planning, eh, onye inkoba egavana ya Kisii County, I will ensure gradual, slowly and systemic deurbanization. Eh, ginkobwata I empower omoremi 17,000 ndonya igoro aria bogirango iga gotwara pesa mfukoni. Ekero atwarire pesa mfukoni, riria akwenda koria omoshahara bw'echae, gose amabere, gose bw'ekaagwa, iga akoimokia omonto o bodaboda. Iga ebiasara bia bodaboda ndonya ebigoichora. Igo na gradually narusirie omonto oyo orure ndonya goicha bosongo iga korigia greener pastures. At the same time, ginkoa omong'ina gose omosae nyantira eng'ombe, ororire eng'ombe ingomoera erubu kumi, iga agotiga goicha Kisii town se eng'encho erubu kumi nkonyenyora are kare gesona. Igo gradually to accept ng'a amaremo tobwate namake. We have to see how to work out with it. Above all, in my government, Eh, chiobisi chi'eserekari buna chia agriculture chirochio mbangete ngochiira Kiumbu. Obisi residence y'egavana engonyeira Sune Kabonchari. Alafu recreation centre engobeka iga aria onsa eh, nsaria Bonchari igoro aria erinde twakora hiking y'ebitunu biria. Iga at least twa expandirie etown yaito gochia chinsemo buna chiria iga. You said you'll move county headquarters korwa Kisii town to Suneka? Part of departments buna agriculture nateba, nateba agriculture engonyerusia iga Kisii county headquarters chiaye chibe Keumbu. Nateba governor residence engonyebeka Bonchari. Yaani toigore ecounty yaito. Fair enough daktari. Mwanche omotegereri chingaki chiaito chiokoba iga iga, eh, twagamire amang'ana amange, naende amang'ana amange tware gochaka kogamba korende ase eng'encho chingaki na ebiro ntokonyara koenderera. Korende eh, ase eraundi y'omoerio, one minute kera oyomo oito, eh, and in the spirit ya oboraai obuya bwa Gusii buna mworokiri and by the way tobakere mbuya mono ase ogwancha gocha ase egekaro giaito ase morogoba ya bono na ase ogwancha gocha mwensi. So igo togokwana kogosaba ekura yao ase entwende y'omoerio, boigo ningani komanya Bishop nase ki otagete gosoa ofisi tarehe kumi na orabugwa noche bwanche amachibu? Mbuya mono nyakundi, nyuma ntarakoiraneria tiga nainche buna tore iga iga ndute efomu eyemo manye gokoiraneria. Ntokoigweti Bishop. Iga nateba naki nyuma ntarakoiraneria twakwanire amang'ana y'obokurumi. Lakini abakurumi namba eyemo nintwe aba twensi tore igaa. Obomaene bwa Yeso. Abande baito mbare aa twatumiire chibesa ning'egwa, ning'egwa emiaka Bishop ishirini, Josia, tinkoirania besa tafadhali, ishirini natumiire iga tafadhali, aria. tafadhali timbwati ngaki nyinge. I want to give you one minute osabe ekura naende ompromise ng'a amachibu atachete buna otagete you will accept results. Mwanyagetinge, ase mwabeta mwarorire the kind of leaders tobwate igaa, their emotional and mental development mwarora. Obochori nobwaino. Kamoranche inche nanya gosera, naende tingosera, komogoserwa kari, lakini chitariki ikomi mochore abanto abaronge, komorarore ng'a Bishop Onyancha Naisaine momoe ekura, naende komorang'e ekura, nimbakorere ntari korigereria obonyomba na binto binde bionsi. Karie, serwa, lakini chora omorai omuya, mbuya mono, mosesenigwe. Bishop. Naende konde abuu, ninche machogu karambue, onchiri karambue, ongeri probeha karambue, arati karambue. Oyongo, obure, abana baminto, inche ninche omotang'ani buna bono iga endoseti chispeech ibere, ey'okobua, ey'okobua, na ey'okobua. Asante. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Asante. Aya, mbuya mono, mbuya mono. Hello, excuse me. Mbuya mono sana. Aya, aya, aya. Buna nakwana riri ritang'ani. Igo nateba ng'a inche aim yane gose erenga yane mbwate, nkonyora ribaga riokoba obogavana na ogosiria obotaka korwa emechie yaito. Egento getang'ani natebire, ntete goteba bono nkoreta chibesa na revolving funds, abang'ina bakoeirwe na abamura batari goakana interest, ekore aim yane nobotaka boche inse ase emechie yaito. Agento kende, I will set local industries whereby omonto oyomo akoro, for example korosia ebikoroto, omonto oyomo akorosia the upper letter osona, oyonde orosia the the kwerende esole, oyonde ochia gofix. Chain, supply chain, supply chain ase production. Igo ng'a egento ekenene Nyasae abakune chinkoro chiaino tarehe tisa, Mong'akere chikura chiaino, momaete ng'a kera oyonge abeire egavana yaino, nkochia are gokora egasi yoka y'obotaka ase ecounty yaito. Eyio nere aim yane yoka. Mbuya mono sana. Nobwate nobwate concessional speech na victory speech naye. One thing is ntagete goteba iga, twake chikura chi'omorembe, but banto tiba plan gotoibera chikura. No, will you accept results, Mheshimiwa Mansour? No, natebire banto tiba plan gotoibera chikura. Okay, let's let's assume. No, let's let's get this clear. Honorable Yongo, in a Chikura, free chikura, chikura free and fair election, I'll concede and I congratulate my brother onye nomache gokoira, Thank onye you. narati, onye mprofesa, All right. onye nobure, onye daktari moinogari. Thank you. But chikura chiokoiba gotumia egekuba, eki tingwancherana. Right. Excuse me. Oigure, oigure na nege na ngongo barenda are so it's fine. Mheshimiwa why should it be Governor Asante Ezekiel Machogu? abanto baminto abagusia ase mwabeta, nkorengia goetera chinkwana twatwarire bono marogoba, Mwarorire oborai bwa Gusia ase bore. Oborai negento ki'eng'encho, intwe obokorera egosori kiagera toisa gokorera Gusii yaito egosori, egegochia koba buna Nairobi Songa etu agasinywa ecounty. Egegochia koba buna Kiambu Ferdinand Waititu aetu agasinywa ecounty. Komoranche mochore omorai bw'ekeene, omorai ogochia korigereria ebinyoro bionsi bia Kisii, Omoraai omanyete ng'a oboraai nki, naende obwate capacity yokoraa Kisii County, oyio ore ase ekerima Chogombaki. Egento kende, abanto baminto, abanto baanse go prepare ground yokoiba chikura. Inarore ecompany ere Pogas ekorika ebinto yabagere ng'a omonto gete iga abwate chikura, egento keria nkeiyo, kura chiria nchiiyo, keria keria abagusii, abagusii momanye, machogu machogu nenchogu naende kura yaye tekoibwa haki ya Mungu. All right. Naende, All right. naende, Thank you, Honorable Machogu. naende abasigari ntoroche enchera bagosimeka Mheshimiwa, embe. Mheshimiwa, Mheshimiwa Machogu. Mheshimiwa Machogu, with all fairness, Inche nakoa ribaga otebie abanto nase ki bagwakera ekura and you've said that. Now, finally Honorable Machogu, in case you lose chikura, will you accept results? Chikura chikorekana ase enchera ekeene, naende abanto gete mbabwate abanto gete okoboko buna twachakire korora omorembe nario orabe gusii buna twatwarire omorembe kera engaki. Asante. Alright. Excuse me. Tafadhali hakuna mtu anatoka kabla tumalize. Please karati gake. Tunyamaze kidogo tumalize. Honorable Simba. Honorable Simba. Ah, Okay, onye kere nasi mosoke soka ng'ora. bari Tiga bari bagotigara batigare. mwagosoka rende mwototigere togenderere igo moroche oborayi obwo Eh, moroche oborayi obwo ntaete goteba iga Please. Eh, ntaete ntebe iga ritang'ani ntaete ng'akere nyasaye mbuya mono ase ogotoa ribaga ria rero twachire iga iga egesa to hosters eke na egento ekiya kabere Ntaete gotebia abanto baminto bonsi. Kwansa ntaete ng'iraneri omweshimiwa Doctor Ndemo mbuya mono ase ogojoinia egari yaito, mbuya mono naro agwo. Oyo nomonto omokong'u. Ah, igo bono oroche bo nkobwatore chikura. Mheshimiwa Egento gioka ntaete nsaba abagusi baminto nokoboko Mheshimiwa okomosi. Mheshimiwa Simba, please, why should be abanto babwakere kura in September and if you lose, will you accept results? Is that Etaete simple? aye omo my brother egento nkosaba aye aye pastor nkwakwana gaki toe ribaga. Bishop, enaborie Mheshimiwa Simba riswali Bishop riororo bono naki? namwe namwe egasi yogosaba. Why Nonche bono are you tinkomoura. nkio nki otagete oakere chikura and will you accept results? Entagete ntebe abanto aminto eswabeta bonsi nkorosi nde gusii yaito amache nkonyora bare nkonyora bare epaara nkonyora bare amasomo aria onsi are under the county egasi nkorosi tore Naboigo gusii yaito nkomesere, okwo nagosaba kwane. Very right. Now to my last part of the Vocabulary question. yokobu teiyo. Timbwati vocabulary yokobu, lazima mbwe chikura. It is possible. It, there are two results ya chikura Mheshimiwa Simba. You can lose and you can win. In Ase case you eyero, lose. ase eyero nabo okobori kera omonto, nkobwatore ase okoboko kwa Nyasae. What if you Mbuya mono. lose? Orabugurende. Ase okoboko kwa Nyasae nkobwatore. What if? Tinana gotwara. What? Tinana Mheshimiwa, Mheshimiwa, excuse me. Mheshimiwa Simbarata, I'm asking Tinana you. gotwara vocabulary yokobu. So Eyio ng'a okobua ase okoboko kwa Nyasae nkobua tore chikura. So ase so aye tori go commit that if you lose you will accept results. It is a must. Professor. Bas, mbuya mono. Totogere Professor tafadhali. Mbuya mono. Aa bonsi mwategereire, na baria mwarorire television, buna twagambire iga iga, buna twagosoirie amang'ana amagenderero ya Gusii County Government. Momanyete oyo ore omotoereru, momanyete oyo bwanchete omorembe, momanyete oyo obwate experience, momanyete Bono ase mwarigereirie omonto orasukie ecounty eyia korwa ase ere bono gochia ase elevel enginde. Inwe ninwe moratobeke emeremo. Egento gioka ndatebe, egento gioka ndatebe nokobasaba ekura yaino, ekiagera inche tinkweri tinkwea emeremo. Ninwe mwatotegereire rituko rero rigima mpaka chinsa echi iga. Mwarorire buna kera oyomo oito akwanire, na mwarorire ng'a agenda ki abwate, na mwarorire ng'a experience ki abwate. Nkorengia, nimbwate experience geisanete, nimbwate agenda eisanete, ninyimokererie omogusii na ecounty eye gochia another level. Thank you, Professor. In case, Professor, the same question, the same question in case gokobuguchi korechi? In case gokobuguchi korechi gocha? Inche tindi mogeni, naborire chikura before, nabuire, nabuirwe, inana kogenda kotini. Thank you, Professor. Honorable Obure. Let's listen to Senator Obure. Mbuya mono omosike Nyakundi, mbuya mono omosike Nyakundi. Eh, chinsa nchiang'era riria, ekero natagete goteba ng'a there is need to decongest Kisii town and to do so we need to move services, certain services from the county to the sub-county eh, stations in various constituencies. Eyio neke eyio emechando tobwate ase Kisii town. Inche igo nkorigia chikura echi iga, Nyegenete ng'a I will leverage on the experience I have acquired over the years, the connections of friends I have been able to make over the years, some of whom abange babo ndaborie bachiche igaa koba partners baito ase ogotema gokora ebinto ebi bionsi totagete bitokonye ekero bichenche obogima bwa abanto baito. I am relying on the record of my record of performance. At the national level, nonye na ase aito, ase chiministry chionsi naetire, ngokora narenge ebinto at the national level, na seito iga nkoinyora narenge, nakora ebinto buna bono chisector chie chipara, chisector chia urban development, ne chisector chia transport and so on and so on. Lastly, igo ntagete go appeal to voters in Kisii, bang'e ribaga ntumie experience eye kobaserve. We will have an inclusive government ebwate abanto baito bonsi be county chinyomba chionsi, eyio nere eragere tosukie ecounty government yaito to the next level korwa ase ere bono, naende egere tochenche obogima bwa abanto baito. Alright. Oise komboria igoro ng'a ninyanche gose tingwancha, inche natenenire chikura amatuko amange. I have actually lost as many times as I have won. Ase igo, ogosi okobugu chikura is not the end of the world for me. I will accept the results. Thank you very much. Thank you, Senator. Koranche mwanche motegereri na abandu baminto bare maiga ande onsi ase motegererete eh, Dr. Nchiri gakwen kwarigani gokwana amatangazo iga nigo are kogochera emase mokoro ase omogabani o Camel Park abarai baito mogenda kamoranche ntorakora eh, nkorutore eng'ana yaito y'omoerio na directions igoro ng'aki tokogenda so daktari why should you be inki eh, ebe naye na etabeti naye rende Okay, inche buna Dr. Nchiri Ratemo, Movetenari oino, nabasabire ekura mwa Mogusii, mondike emeremo tarehe tisa mwezi wa nane y'obogavana Kisii County, erinde toirane mogondo, erinde mbahakikishere emeshahara yaino yamentekanire korwa bw'echae eike emeshahara etano, tonyore elifu kumi na saba kera omotienyi, abana baito ba boda boda, nsire, erinde ndusie chistika chiria totware free business across Kisii town. Nasabire ekura ng'a ninche bieka ndanyare oboremi Kisii County, na oboremi Doctor Onchiri bweka, ase erieta ria Yeso Kristo Omotoori oito. Amen. Chiraba nchisana rende. Eh, siasa toikobeka ase enkoro, siasa okobeka ase amaya. Mbuya mono eh, kwa niaba ya etimu engima iga ime ya FM twaregane morobiri ase omorogoba ya bono Bishop Josiah Biogo mbuya mono sana ase ogocha Mheshimiwa Manson Oyongo mbuya mono Mheshimiwa Ezekiel Machogu thank you so much for coming Mheshimiwa Paul eh, Simbarati mbuya mono Professor Ongeri eh, Mheshimiwa Chris Obure na mwensi ase okonyora chingaki chiogocha ase ogosanga ase omorogoba ya bono matangazo iga nigo are kogochera gose nigo kogochera ase enchera emo korwa iga ase omogomani o Camel Park kwa niaba ya abateneneri baito technical team yaito eh, James Gichano Omweberania Nancy Kwamboka Omweri aka Nana Sorobi Motweri ase atware gotenenera omoroberi ase omorogoba ya bono mbuya mono kende gekumia ase ogosanga amo naintwe naboigo mbuya mono ase okonyora chi Aya namang'ana amaya Professor, ase enchera with your team. y'oboikeranu korwa chinkonko inye chi'ense ime ya Radio Vuna. Aya namang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu korwa chinkonko inye chi'ense ime ya Radio Vuna. Aya namang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu korwa chinkonko inye chi'ense ime ya Radio Vuna.